Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ иджыри зэ телелъэмыж нэтыным фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ ди гуапэу дихьэщӏэнущ Адыгейм щыщ журналист цӏэрыӏуэхэм ящыщ ди шыпхъу лъапӏэр Светланэ Тӏэшу. Абыми къыдгъэблэгъэну иджыпсту хуит етщӏынщ. Фэ фызэрыфщӏым хуэдэу ди нэтыныр прямой эфир мо занщӏэу эфирымкӏэ щыдогъэкӏуэкӏри, ди хьэщӏэ лъапӏэм зыхуэзауэ упщӏэ фиӏэмэ, мыбдеж фыкъэтхи, Тхьэм жиӏэм фи упщӏэхэр ди хьэщӏэ лъапӏэм нэдгъэзынщ, Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, зэрыжысӏам хуэдэу, ныщхьэбэ ди гуапэу Адыгейм щыӏэ Ди шыпхъу лъапӏэ Тӏэшу Светланэ, ар Адыгейм и заслуженнэ журналист, адэкӏэ Адыгей телевидением и тележурналист Светланэ Тӏэшу къыдогъэблагъэри, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Уипчыхьашӏу, Нарт. Шъуипчыхьашӏу тиныбджэгъу лъапӏэхэр, къытэплъхэрэм зэкӏэми Адыгэ хэкум къикӏэу шӏуфэс сэлам фабэ къышъосэхы. Опсэу, мы къэтыным къеплъхэрэми тафэраз. Сыкъезгъэблэгъагъэ Иордание телевидениеу Адыгэ ТВ зыфиӏорэми сыфэраз. Шъопсэу. Упчӏэхэр шъуиӏэмэ, къызэриӏуагъэу Нарт къэшъутхых. Нычхьапэ тӏэкӏу шъутымыгъэзэщынэу тэгугъэ Нартрэ сэрырэ. Хьэуэ, ар апхуэдэу пшыхьыр дгъэщӏэрэщӏэнщ, Тхьэм жиӏэм уи псалъэ дахэхэм, уи усэ дахэм псори дедэӏуэмэ. Мы цӏыхухэм къэдгъэцӏыхунщ хэт Светланэ Тӏэшу. Си гугъэмкӏэ псори яцӏыху, ауэ иджыри иджыри зэ къэдгъэцӏыхуну дыхуейщ. Хэт ди шыпхъу лъапӏэ Светланэ дэнэ щыщи. Ар къыджепӏэтэмэ, уэ Мейкъуапэ къалэм ущыӏэщ, ара? Ущыщ. Ары, Нарт, сэ Мыекъуапэ Адыгэ Республикэм и къэлэ шъхьаӏ сыщэпсэу, сыщэлажьэ. Ау мы Мыекъуапэ сыкъыщыхъугъэп сэ, адыгэ къоджэ цӏыкӏу Джамбэчые ыцӏэу сыкъыщыхъугъ. Сыхьат гъогукӏэ Мыекъуапэ уикӏэу укӏомэ унэсыщт сичылэ гупсэ. Илъэс пшӏыкӏуплӏэ сичылэ сыдэсыгъ. Яенэрэ классыр къэсыухыфэ еджапӏэм сыщеджафэ сичылэ гупсэ сыдэсыгъ. Сигъэсэныгъи, сиапэрэ шӏэныгъэхэри, сиапэрэ лъэубэкъухэри ары зыщысшӏыгъэхэр. Ащ ыуж тӏанэ яенэрэ классыр къэсыухи, седжэнэу сыфай сӏуи, япшӏэнэрэ къэсыухыфэ сыпэплъап, колледж сычӏэхьащт сӏори, Мыекъуапэ сыкъеблагъи, Мыекъуапэ а зэманым кӏэлэегъэджэ колледжрэ ытӏанэ медсестра тэӏомэ врачым иӏэпыӏэгъоу лажьэрэ медицинэ колледжрэ дэтыгъэ. Афэдэу яенэрэ классыр къэуухыгъэ зыхъукӏэ узчӏэхьашъущтыгъэ джа фэдэхэр ары, нэмыкӏ дэтыгъэп. Сэ лъэшэу сыфэягъ юрист сыхъунэу, бзэджашӏэхэр къэсыубытызэ тшӏынэу сыфэягъ. Бзаджэ зышӏэхэрэ джахэмэ салъыхъунышъ, къэзгъотынэу ары сызфэягъэ. Шъыпкъэу къэпӏощтмэ, сыцӏыкӏу зэхъум афэдэ колледж Ермэлхьаблэ тэӏошъ, Армавир Адыгэхэ, адыгэхэм ячӏыгу ар. Ермэлхэр къырагъэблагъи а чӏыгум тӏанэ Ермэлхьаблэ фаусыжьыгъагъ, джа Шъхьащэфыжь лъэныкъомкӏэ ащ дэтыгъ. Ау ай унэсыным пае ар Адыгэ хэкум итэп, сыхьатитӏо укӏон фэягъ, сятэ тхьамыкӏэ ащыгъум псаугъэ джыри, сышӏопшъэшъэ цӏыкӏоу илъэс пшӏыкӏуплӏ нахь умыныбжьэу узгъэкӏощтэп ыӏуи ситӏупщыгъагъэп. Сыкъыздигъэкӏогъагъэ мы тиӏахьылхэр дэсыгъэх, сятэшыр дэсыгъ, сянэшыпхъу дэсыгъ, ахэмэ яунэ уисынышъ, ахэр къыплъыплъэщтхэмэ ары узыстӏупщыщтэр, амэ устӏупщыщтэп, ыӏуагъ. Тӏанэ Мыекъуапэ сыкъызэкӏом, къызэрэсӏуагъэу, дэтыр. Кӏэлэегъэджэ колледж, медицинэмкӏэ колледж, сэ лъы слъэгъумэ сыкъыкӏащтэ, мастэ хэсӏун слъэкӏыщтэп, сыкӏоми кӏэлэегъаджэ сыхъун сӏуи, кӏэлэегъэджэ колледжым сычӏэхьанэу хъугъэ ыкӏи лъэшэу сыфэрэзэ дэд. Илъэсиплӏэу Андрыхъое Хъусен Советскэ Союзым и Лӏыхъужъ ыцӏэ зыхьырэ кӏэлэегъэджэ колледжым илъэсиплӏэу щызгъэкӏуагъэр анахь илъэс тхъагъэу сищыӏэныгъэ хэтыгъэхэр ары. Зы унагъоу, зы быным фэдэу зэкӏэ кӏэлэегъаджэхэри, тызэдеджагъэхэри джы къызнэсыгъэм телефон зэфэтэшӏыжьы, тызэӏокӏэ. Етӏанэ кӏэлэегъэджэ колледжэ университетым нахьи нахь дэгъугъ. Зэрэнахь дэгъугъэр еджапӏэм фэдагъ. Университетым модэ къыпфеджэхэ зыхъукӏэ лекцие зыфатӏорэм зыгорэм блегъэкӏы, сессие зэритыщтыр ары игугъэ. Адрэр еджапӏэм фэдэу мощтэу Плъэкъуацӏэхэр зэкӏэ тӏэкӏо тхыгъэхэу непэ узщымыӏэкӏэ, ущыӏагъэп аӏонэу къыпфатхыщт, ущыӏагъэп аӏонэу къыфатхыщт. Ну, джа еджапӏэм, скулым, школым узэрэчӏэхьащтыр, школым узэрэчӏэхьащтым фэдэ къабзэу, джащтэу кӏэлэегъэджэ колледжэ щытыгъ, кӏэлэегъэджэ дэгъу дэд тиӏагъэхэр. Си къыздеджагъэхэу джащыгъум гъэшӏэгъоныр нэбгырэ пчъагъ журналистикэм хэхьагъэхэр. Джа фэдизэу адыгабзэри адыгэ литературэри тагъэшӏагъ. Джыдэдэм Адыгэ макъэм иредактор шъхьаӏэу Дэрбэ Тимур къыухыгъ ар. Сиӏофшӏэгъу сэ къыздэлажьэу журналист пчъагъэхэр кӏэлэегъэджэ колледжыр къаухыгъ. Кӏо, кӏыхьэ сшӏыщтэп сигущыӏэ, еджапӏэм Гурыт еджапӏэм къысхилъхьагъэри, гъэсэныгъэу сагъэгъотыгъэми сыфэраз. Етӏанэ джа фэдэу Мыекъуапэ кӏо сыкъеблэгъэнэу хъугъагъэ. Къаӏо, Нарт. Амэ гущыӏэ, сэ гущыӏэныр сипрофессий, ошӏэба, сисэнэхьат арышъ, бэ къэсӏон ылъэкӏыщт, загъорэ сыкъызэпыутызэ упчӏэхэр къэтызэ шӏы. Ари ди гуапэщ сэ, яни, жыпӏэмэ, а псори си упщӏэхэр нэхъ кӏэщӏу тщӏынщ. Уэ нэхъ жыпӏэфын а псори. Нтӏэ, фӏы дыдэт. Нтӏэ, абы нэужь Мэзкуу, Москва жыпӏэмэ, урысыбзэкӏэ укӏуащ. Нтӏэ, ара, нтӏанэ адэкӏэ радио телевидением институтым. Ары, ары. Москва сынэмысызэ къызэрэсӏуагъэу кӏэлэегъэджэ колледжыр къэсыухыгъ, училищэу ай фэдэу щытыгъ. Ар ошӏа, Нарт зэрэщытыр, шъо шъуикъэралыгъокӏи арын фай зэрэщытыр, гурыт гъэсэныгъэу щыт, аба? И апшъэрэ гъэсэныгъэ къэбгъотыным пае университет учӏэхьан фай. Ау сэ кӏэлэегъэджэ колледжыр къэсыухыгъэу сыщысыгъ, сабый къысфэхъугъэу, сабыир спӏоу, шъэожъые сиӏэу, цӏыкӏоу мы фэдэу Адыгэ радиомкӏэ къыӏуагъ, Адыгэ телевидение къызэӏутэхы, къетэгъэблагъэх пшъашъэхэр, кӏалэхэр, адыгабзэ зышӏэхэрэр урысыбзэкӏэ дэгъоу гущыӏэхэу, адыгабзэкӏэ дэгъоу гущыӏэхэу, етӏанэ нэутхэхэу апшъэрэ гъэсэныгъэ яӏэу, сэ апшъэрэ гъэсэныгъэ ащыгъум сиӏап джы, университет къэсыухыгъагъэп. Джахэр къетэгъэблагъэх, зэпео фэдэу зэнэкъокъу тиӏэщт аӏошъ. Ащыгъум илъэс пшӏыкӏуй сыныбжьыгъэр. Ау сабыир цӏыкӏоу сӏыгъти, сэ седэӏугъэми, афэдэу Адыгэ радиом афэдэ къыӏоу сэ седэӏугъагъэми, мыстыщтыгъэп. Сыкӏон, сыхэлэжьэн сӏонэу сыгу къэкӏыщтыгъэп, сыда пӏомэ сабыир цӏыкӏоу сӏыгъыгъ. Ау сянэ чылэм щыпсэоу, къуаджэм щыпсэоу Адыгэ радиом ай фэдэу къыӏуагъ къызэхихыгъэти, къэкӏуагъ садэжьы. Кӏоба ыӏуагъ, хэлажьэба, еджапӏэм учӏэсы зэхъум сыдигъокӏи зепщэщтыгъэх зэкӏэ угущыӏэныр уикӏас ыӏуагъ. Кӏэлэегъаджэу уеджагъ, ари дэгъу, ау сабыймэ уахэты зыхъукӏэ бэ уипсауныгъэу хэплъхьащтыр, бэ нервничать пшӏызэ пшӏыщт ыӏуагъ. Арышъ, кӏори хэлажьэри дэгъуба, ӏэнэтӏэ дэгъуба, сэнэхьат дэгъуба еӏо. Сабыир сӏуати, сабыир сэ къыбдэспӏущт, сыкъыбдэӏэпыӏэщт сэӏошъ, сыкъэкӏуагъ Адыгэ телевидением джащтэу зэпеом сыхэлэжьэнэу. Ар зыхъугъагъэр илъэс тӏокӏырэ ирэ ыпэкӏэ, мыдэ мы фэдэ уахътэу джыдэдэм итым, 1198 илъэсым Адыгэ телевидениер къызэӏуахынэу. Сыкъыздэкӏуагъэм зэпеом пшъэшъэ сэй фэдэу нэбгырэ пшӏыкӏутфа къекӏолӏэгъагъэр. Зэкӏэми апшъэрэ гъэсэныгъэ яӏ, университетхэр къаухыгъ. Сэ зым тӏэкӏу сэй нахьыжъыӏох, сэ зым колледж къэсыухыгъэу сыкъэкӏуагъ. Сыдми кӏо синасып къыхьыгъ, зэпеом сыпхырыкӏыгъ, сыкъыхахыгъ. Джащтэу кӏэлэегъэджэ колледжыр къэсыухыгъэу, ащ ыужы Адыгэ телевидением сыщылэжьэнэу езгъэжьагъ. Ау апшъэрэ гъэсэныгъэ зэбгъэгъотын фай, зэмыгъэгъотэу хъущтэп, ар уиӏэн фай, тхылъ цӏыкӏор пӏыгъын фай, арти илъэс хъугъэу ӏоф зыщысшӏэрэ телевидением къэтынхэр зесщэхэу, диктор тэӏуа, спикер, джа фэдэу зещакӏо ары, джыри сыжурналистыгъэп, зещакӏо саштэгъагъ. Адыгэ кӏэлэегъэджэ колледж, колледж, университет, Адыгэ къэралыгъо университетэу тиӏэм бзэ зэгъэшӏэнхэмкӏэ факультетэу чӏэтым. Кӏо ар журналистикэ хэтыгъэп, ыджы журналистикэ хэт ма тиуниверситет джыдэдэм, ащыгъум хэтыгъэп. Ар Адыгеим и университетра, хьамрэ нэгъуэщӏ? Ары, ары. Адыгеим, хьау, хьау. Джи Москва сынэмысызэ сыкъынэсыщт Москва. Адыгеим и университет Адыгэ къэралыгъо университет ӏоу тиӏэм къэуухын фай афэдэ сычӏэхьажьыгъ. Сычӏэхьажьыгъ, ау ӏофи сшӏэзэ, еджэнри дэпхьызэ джа фэдэу мафэ къэс умыкӏонэу илъэсныкъом зэ окӏошъ тестхэр отышъ, джа фэдэу бзэ зэгъэшӏэн факультетэу хэтыр къыдэсыухыжьыгъ, еджэнри ӏофшӏэнри зэдэсхьызэ. Ащ ыуж ытӏанэ ятӏонэрэ гъэсэныгъэу, сэнэхьатэу хэсхыгъэм елъытыгъэу, ятӏонэрэ гъэсэныгъэ тедзэу, апшъэрэ гъэсэныгъэу бгъотыным пае, уиӏэным пае, сищыкӏэгъагъэ, симыщыкӏэгъагъэ пӏомэ а сэнэхьатыр ошӏа, ар симыӏэми, сэ илъэс пчъагъэ хъугъэу телевидением сыщылажьэщтыгъэ. Ау сыд фэдэрэ еджэнми уишӏэныгъэ хегъахъо. Москва радиом, телевидением я институт, Урысые институт еӏошъ дэтым, ащ илъэситӏо апшъэрэ гъэсэныгъэ бгъотыгъахэу зы университет къэуухыгъэ зыхъукӏэ ятӏуанэрэр илъэситӏукӏэ тэ тикъэралыгъо къэуухыжьышъущт. Илъэситӏо сыкъыщеджэнэу ай сычӏэхьажьыгъагъ, ари илъэситӏум сыкъэтыгъэп ар. Плӏэ окӏо илъэситӏум къыкӏоцӏ мазэ мазэрэ укъэтызэ, илъэсныкъом зы мазэрэ укъэтызэ, тэй фэдэу гъэсагъэхэу, еджагъэхэу Урысые телевидением щылажьэхэрэмэ ахэр къытфакӏозэ кӏэлэегъаджэу тиӏэхэу тагъасэщтыгъэ джа фэдэу илъэситӏум урыс телевидениемрэ радиомрэ я Урысые институт ар къэсыухыжьыгъагъ. Джары. Нтӏэ ар Москва жыпӏамэ, Мэзкуу ущеджащ абы мы институтым, телевидение, радио институтым ар къыбухауэ, нтӏанэ Майкъуапэ къэбгъэзэжа. Зы упщӏэ сиӏэт сэ мы Адыгейм и телевидением теухуауэ. Уэ жыпӏам хуэдэу бгъущӏрэ щым, араӏэ? Ары, бгъукӏрэ щырэм. Нтӏэ, ар щӏэдзапӏэ. Нтӏэ, щӏэдзапӏэм абы щыгъуэ мы илъэсым щӏэдза мис адыгэ телевидением. Ари уэри ухыхьа занщӏэу, араӏэ абы щыгъуэ? Ары. А мафэр тарихъ мафэу Адыгэ хэкумкӏи щыт, телевидениер къызэӏузыхыгъэу еджагъэхэмкӏи щыт, сэркӏи щыт, сыда пӏомэ адыгэ телевидение къызэӏуахыгъакӏэу иапэрэ къэтын, иапэрэ нэтын зепщэныр, ар тарихъ хъугъэ-шӏагъ. Етӏани къэсӏуагъэба, сянэ мы гъогум сыкъыхищи сыкъищагъ. Гъэшӏэгъонэу зэтефыгъагъэр апэрэ къэтыныр, адыгэ телевидениер апэу къихьи, шъуипчыхьашӏу ныбджэгъу лъапӏэхэр, шъузэплъырэр адыгэ телевидением икъэтынхэр адыгабзэкӏэ къэӏоу апэрэу тыкъызехьэм, джа мафэр гъэтхапэм, гъэтхапэм, ар ящэнэрэ мазэра, мартыр ары, и яхэнэрэ мафэу щытыгъ. А мафэр сянэ къызыхъугъэ маф. Сянэ къызыхъугъэ маф. Ары, ытӏанэ джы сянэ имэфэкӏыти, къызыхъугъэ мафэти, рекорд тшӏыгъагъэ, теттхэгъагъ къэтыныр, сыхьатныкъо хъущтыгъэ къэтыныр, республикэм щыкъэбархэр, ытӏанэ ащыгъум тиӏэгъэ Адыгеим и Президентэу Джарымэ Аслъан игущыӏэ, ытӏанэ адыгэ орэд мэкъамэхэр хэтыгъэх, джа фэдэу сыхьатныкъо программэ дгъэхьазырыгъагъэ. Теттхэгъагъ. Кӏо, сэ зесщэгъагъэр джа пчэдыжь сыкъихьи, мы фэдэ къэтын, мы фэдэу апэрэу тыкъехьэ, джы Джарымэ Аслъан къэгущыӏэщт, джы мы фэдэ къэбар къэттыщт, джа спикер, диктор фэдэу джа фэдэу сыкъэгущыӏэгъагъ. Етӏанэ чылэм сыкӏуагъ, теттхэри сянэ имэфэкӏ сӏуагъэба, тыщыс тежэ, къыгъэлъэгъонэу щыт программэр. Ащыгъум сотовэ, мобильнэ мы фэдэу телефонхэр щыӏагъэхэп. Теплъы пэтызэ джы къыгъэлъэгъуагъэп. Адыгее къымыгъэлъагъоу мы фэдэ уахътэм тытӏысыгъ, Краснодар къыгъэлъэгъуагъ. Ытӏанэ кӏо сэ илъэс пшӏыкӏуй сыныбжь, сыцӏыкӏу, сыкъыкӏэщтагъ. Мыр тэрэзэу сыкъэгущыӏап, зыгорэ тэрэзэу къасӏуагъэпти, къагъэлъэгъуагъэп къэтыныр сӏуи, сыгучӏэ изыгъ хъугъэр сымышӏэу. Амэ пчыхь ар къагъэлъэгъоным ыпэкӏэ сшыпхъу ишъэожъые велосипедым лисапед тэӏо кушъхьэфачъэ тетӏысхьи, зэрэ Джамбэчыеу къычъыхьи, зэкӏэмэ Зэкӏэмэ къэбар аригъэӏугъ, Шъуеплъ мы фэдэ сыхьатым Светэ къыгъэлъэгъощт, шъуеплъ Светэ къыгъэлъэгъощт ыӏозэ зэкӏэм къэбар аригъэӏугъ, сшӏохьайнап, сыкъыгъэлъагъорэп. Сыд хъугъэр, сызэгоутыгъ, ау тӏанэ къэбар къэӏугъ, зы унагъо горэхэр къыхэкӏыгъэх, теплъыгъ, тлъэгъугъэ, Светэ тлъэгъугъэ, къыгъэлъэгъуагъ аӏозэ. Тэ ти Телевизорым антеннэу пышӏэгъагъэр Краснодаркӏэ нахь гъэзэгъагъэти, сянэ иунэ Краснодар къыубытыгъагъ, Адыгеир къымыубытэу. Джащтэу апэрэ мафэм джа фэдэу тыкъихьэгъагъ. Ау адыгэ телевидениер республикэ зэхъум, адыгэ телевидение иӏэн амал ыгъотыгъ, джа зэрэхъугъа. Нтӏэ, ар жыпӏам хуэдэу тарихъышхуэщ ари. Гуфӏэгъуэщ адыгэу, адыгэбзэкӏэ телевидение зэрыщӏидзар. Ари Тхьэм шыкуркэ апхуэдиз илъэс кӏуами, иджыри Тхьэм шыкуркэ ари фогъэлажьэ. Ары. Къысфэгъэгъу сэ зыгорэ къэхъугъэти мыдей макъыр тӏэкӏу. Зыгорэ къыпӏэпызыгъагъэмэ, сшӏэрэп макъэхэр зэхэсхыгъ. Ара, къысфэгъэгъу. Нтӏэ, адкэ девгъэплъ. Япэ гущӏэ мыст ди нэтыным еплъхэм зыгуэрэ ятхам девгъэплъит, нтӏанэ. Сэ слъэгъурэп ахэр о къэолъэгъуми сшӏэрэп, ау сэ къэслъэгъурэп. Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ иджыпсту мыст Турхьан Еутых, Турхьан Ари сэлам Турхьан, уимафэ шӏу, уипчыхьэ шӏу, сигуап, синыбджэгъу, сэшӏэ, иусэхэм сыкъяджэнэу сикӏас, ары тилъэпкъэгъу лъапӏэу исхэм ащыщ Тыркуем, ары. Нтӏэ, ар ди къуэш усакӏуэт, ар ди къуэш лъапӏэщ, нтӏэ. Нтӏэ, Рейхьан, Рейхьан Шахин фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, фи пщыхь фӏыуэ тхащ. Ихьсан Балоглу фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ жиӏащ ари. Нэждэт Хьэтам щыпсэу ди гуапэу къыщӏоплъ. Тхьаегъэпсэух, тхьаегъэпсэух зэкӏэми. Адыгэбзэр зэрэ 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 зэрэбзэ зэрыбзэу апхуэдэу къуэкӏуу нтӏанэ ар деплъынщ. Сэлам Света, Мыхьмэт Йылдыз, Джанак. Опсэу, Мыхьмэт, опсэу. Ары, ахэр зэкӏэ зыцӏэ къепӏохэрэр сэшӏэ. Нтӏэ, псори сэлам Нусрет Кафасыбыюк, ари ди къуэш Хьэтыб Абдулла Бакалды псори сэлам къыбахыжа. Нтӏэ, упщӏэ фиӏэмэ, ди къуэш лъапӏэхэр инджылыбзэкӏэ ятхащ, Нарт Уджых, good luck with удачи урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, апхуэдэу апхуэдэу итхащ. Нтӏэ, Зэки Караерк. Сэлам, ари сэлам къыуихыжащ, Анкъэрэ щыщ жиӏэри, Анкъэ къалэм щыщ. Ары, тхьаегъэпсэух зэкӏэри, лъэшэу сигуап, сикӏасэх, адыгэ цӏыфэу дунаим тетыр зэкӏэ сикӏас. Нарт, сэ садэжькӏэ ӏаеу видеор къызэӏыхьагъ. Тэрэзэу о уадэжькӏэ зэкӏэ къегъэлъагъуа, тэрэзэу лайфыр макӏуа? Нтӏэ, нтӏэ, къокӏуэ, фӏы дыдэ. Ара, сэ сэ салъэныкъокӏэ пщагъэу сэлъэгъу. Пщагъэу. Цӏыфхэм цӏыфхэм тэрэзэу алъэгъумэ сезэгъы. Тэ тӏэкӏу пщэгъуаӏоу тлъэгъугъэми. Гъэщӏэгъуэнщ. А, хьэуэ, фӏы дыдэ къокӏуэ, умыгузавэ. Фӏы дыдэ, Тӏэ, тэмам. иджыпсту зы упщӏэ сиӏэт, уэ усэ дахэхэр жыбоӏэ, иджыри уотхэ. Уи усэхэм щыщ е нэгъуэщӏ ятхахэм щыщ къытхуеджэтэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Дауэ плъагъурэ? Опсэу, Нарт, ары усэхэр сикӏас лъэшэу. Усэхэ гупшысэу акӏоцӏылъыр, ахэмэ къыраӏотыкӏырэр дахэу зэгъэкӏугъэхэу уяджэ зыхъукӏэ адыгабзэм иӏэшӏугъэ нахь зэхапшӏэ охъу. Загъорэ лъэшэу сыгу ягъу тиныдэлъфыбзэ зымышӏэхэрэм, адыгабзэ зымышӏэхэрэм Къуекъо Налбый иусэхэр къызэрагурымыӏорэм пае. Къуекъо Налбый и адыгабзэ фэдэу ӏашӏоу, фэдэу губзыгъэу, узӏэпищэу, сыдэущтэу мыр ытхыгъ, сыдэущтэу мыр къыӏуагъ уигъаӏоу ащ фэдэ тхакӏо бгъотыщтэп. Зэрадзэкӏыгъ, нэмыкӏ бзэхэм ралъхьагъ, ау усэр сыдигъокӏи ежь зэрэтхыгъэ бзэмкӏэ уеджэн фай. Зэдзэкӏыгъэм уеджагъэкӏэ имэхьанэ зыкӏи къыбгурыӏощтэп. Сялъэӏунэу сыфай бзэ зыӏулъ ны-тыхэмэ якӏалэхэр мыщ фэдэ усэхэм, мыщ фэдэ тхыгъэхэм хэмынынхэм пае харамыгъэн бзэр аӏуалъхьанэу. Къуекъо Налбый ипоэмэу Апэрэ шӏулъэгъум игукъэо нэф зыфиӏорэм щыщ пычыгъу сатырхэ сыкъызэджэщтхэ. Поэмэр кӏыхьэ, ины, ау пычыгъоу анахь гум итӏысхьэу хэтхэр къыхэсхыгъэх. Фӏы дыдэ. Ди гуапэ. Тиӏагъ зэкӏэ тэ. Шӏулъэгъуи, шӏу зылъэгъурэм инэплъэгъуи, шӏу зылъэгъурэм ищхы макъи, шӏу алъэгъурэ гум исакъи. Тиӏагъ зэкӏэ тэ. Джы сизакъу. Къэсшӏэжьырэп, сыд огу ташъхьагъыгъэр сикӏас. Джы чъыгмэ ренэу ябжыхьэ пас. Джы чъыгмэ нэпсыцэ гъожьыр къяткӏухы. Джы чъыгхэр гукъэо гъожьым еухых. Къэсшӏэжьырэп, орэдэу тиӏагъэри сикӏас. Чъыгэу шхъонтӏагъэмэ ар янэӏуас. Сыплъэхъу джы, усымыгъотэу. Сыплъэхъу о укъызготэу. Сыӏэбэн сӏомэ, куамэхэр чъыгмэ адэкӏоежьых. Зязгъэкъун сӏомэ, чъыгхэр мэзхэм ахэхьажьых. Сыогупшысэ. Огур шӏункӏыбз, зы жъогъо нэфи къыщэирэп ыӏапэ. Зэрэсизакъор зэрэшӏункӏыр шъофыр джы сэ сигуапэ. Оры сыкъыщи сыкъизынагъэр бгъоджэ шӏункӏыбзэм. Чэщ закъор ары джы къысфэнагъэр шӏункӏым сеубзэ. Шӏу усэлъэгъу, джары сэ сиӏэр. Шӏу усэлъэгъу, джары симыӏэр. Шӏу зыщалъэгъурэр тэд зыдэщыӏэр? Шӏу зымылъэгъурэр сыд зыфыщыӏэр? Шӏу узылъэгъурэм ыгу ихьэгъошӏу, шӏу узылъэгъурэр анахь укӏыгъошӏу. Къины о уикъэкӏон. Укъакӏо къэс орэд тӏэкӏу, гум щыщ тӏэкӏу, огу тӏэкӏу зыдэохьыжьы. Аущтми сыуажэ. Садэжь укъэкӏощт икӏэрыкӏэу, сыфэмыеу, ау сыожагъэу. Уикъэкӏони сӏэкӏэмыкӏэу, сикӏони ощ пай сӏэжагъэу. О джаущтэу ренэу укъакӏо. Укъакӏозэ о зыохьыжьы. Шӏу зылъэгъурэм ешӏыжьа шъхьакӏо, ау гум зыреутэкӏыжьы. Къакӏо садэжь. Сэ сыожэщт. Гукъауи гухэкӏи зэкӏэ сӏэжэщт о укъызщыкӏорэм. Къакӏо сикӏас. Уизыкъэкӏогъу сэзгъэшӏэщтым ыуас. Къакӏо садэжь угу къысфэнэкӏми. Къакӏо садэжь, сыгу зыреутэкӏми. Къырыкӏу сигупшысэ, сипкӏыхьэ лъэгу, Сигууз макъэ къырыкӏу игъогу. Къэтэдж къодый, къежьэ къодый, Сэ уигъогу пстэуми сатет сыуиеу. Къуекъо Налбый апэрэ шӏулъэгъум игукъэо нэф. Дахэ дыдэщ. Нтӏэ, Светланэ, абы иужь мо упщӏэ сиӏэт. Уи сабиигъуэм щыщ сыт хуэдэ уигу къикӏыжыну, яни къэнам щыщ уи къикӏыжын ящыщ зыгуэр къыджыпӏэрмэ. Къэнэжьыгъэхэу. Нтӏэ, нтӏэ. Сабыигъор сыдигъокӏи тхъагъо, ныбжьыкӏэгъур сыдигъокӏи тхъагъо. Сабыигъом зэкӏэ мо огу нэфынэм фэдэу олъэгъу. Сыд бгъотыгъэми пшӏолъапӏ. Уиунэ, уищагу, уиныбджэгъу цӏыкӏухэр зэкӏэри ахэр мо зы пшысэм фэдэу, пшысэ ӏэшӏум фэдэу сыдигъокӏи угу къэкӏыжьых. Апэрэ илъэсхэр зыщыбгъэкӏуагъэхэр. Джамбэчые сызщыпсэугъэр чылэ гупсэф цӏыкӏоу щытыгъ. Шъофхэр лъэшэу щыхъоигъэх. Чылэр тӏысы зэхъум адыгэ чылэхэр зэрэтӏысыщтыгъэхэр урам урамэу моу машинэхэр зэрыкӏорэ гъогум пэӏудзыгъэхэу, ау псыгъунэмэ акӏэлъырытӏысхьэу джа фэдэу щытыгъэх. Лэбапэ, Лабэ ыпэ Джамбэчые щыт. Сызэренэгуерэмкӏэ зэбгырыдзыгъ чылэр лъэшэу. Хьаблэхэр цӏыкӏу-цӏыкӏоу, къопэ-къуапэу зэбгырыдзыгъэх. Ай фэдэ чылэхэр боу итых Тыркуем. Афэдэу зэбгырыдзыгъэхэу уигъэшӏэгъонэу садэхьанэу хъугъагъэ. Сызэренэгуерэмкӏэ кӏо тӏысхэ зэхъум е орыжъ чӏыпӏэхэр боу иӏагъэхэн фай, нахь теӏэтыкӏыгъэу, нахь чӏыгу теӏэтыкӏыгъэмэ ахэтӏысхьэгъагъэхэн фай унагъохэр. Ау афэдэу чылэр зэрэзэбгырыдзыгъэм сабыйхэмкӏэ тхъагъоу бэ къытфихьыщтыгъэ. Джы уиныбджэгъу цӏыкӏу дэжь укӏонышъ, укъыдэджэгущтым пае зы хьаблэм утекӏынышъ, гъошъур къызэпыпчынышъ, укӏоны, укъыдэджэгунышъ, сэшӏа тӏэкӏуи убзэджэщта сыд фэда. Уахътэ дэхэкӏае ыхьыщтыгъэ, унэм хъатэу урашӏыхьажьыщтыгъэп. Джа гъошъухэм къангъэбылъ тащешӏэу тызэрэдэс зэпытыщтыгъэр, етӏанэ уц кӏырхэр лъэшэу лъагэу лъагэу къыщыкӏыщтыгъэх тадэжьы. Тишъофхэм, гъошъухэм. Джахэр зэкӏэ кӏо сынэгу кӏэт сыгу къэкӏыжьых. Ау сидыгъокӏи сэ бэрэ сэшӏа сыджэгугъэми, урамым сытетыгъэми, синыбджэгъухэм, сипшъэшъэгъухэм сахэтыгъэми, еджэныр къысфэпсынкӏэ дэдагъ. Еджэныр мо зэ зэдэсхыгъэу сыхэплъагъэмэ зэкӏэ зэзгъашӏэу десэхэр щытыщтыгъэх. Джа фэдизэу еджэныр псынкӏэ дэдэу къысфэхъущтыгъэ. Шъыпкъэу пӏощтмэ, джыдэдэм хьисапыр, тӏанэ физикэр, химиер, геометриер шӏу дэдэ слъэгъущтыгъэ лъэныкъоу предметэу сиӏагъэхэр джыдэдэм зыгорэ угу къэгъэкӏыжь пӏуагъэми сыгу къэмыкӏыжьын лъэкӏыщт, ау а зэманым зэкӏэ лъэш дэдэу сикӏасэу зэзгъашӏэщтыгъэ. Кӏо ӏофэу пшӏэрэм елъытыгъэн фай. Джы литературэмрэ бзэмрэ нахь фэщагъэу, нахь гуманитариеу сыщытти, а лъэныкъохэр нахь сэшӏэх. Еджапӏэм сызчӏахьэм сызэрэчӏэхьэгъагъэри гъэшӏэгъоны, угу къэкӏыжьыщт бэ. Сшынахьыжъхэр еджэнэу чӏэхьагъэхэу сыфай седжэнэу. Джы кӏэлэегъаджэ горэм игугъу къашӏы зэпыт. Кӏо тэ тадэжь зэрэщытыр джы нахьыжъым ыцӏэ къэпӏон зыхъукӏэ шъо шъуадэжь ятэ ыкъу къэшъоӏоба, шъори Абу Нарт аӏощт, аба джы о уятэ пае, аба? Абу Нарт аӏощт. Джы тэ тадэжькӏэ джа фэдэу ятэ ыцӏэ къыраӏошъ, ари кӏо урыс хабз, шъори араб хабзэм къытекӏыгъ. Джы тэ тадэжь къэпӏон зыхъукӏэ джы тикӏэлэегъаджэ Сасэ, Сас ыцӏагъ, Чэмбэхъу Сас. Ятэ Бат ыцӏагъ. Ар уеджэны зыхъукӏэ Саса Батовна, кӏо урыс хабзэм текӏыгъэу джа фэдэу лъытэныгъэ фэошӏы джы Саса пӏощтэп, Хъуаджэ зэраӏорэм фэди пӏощтэп, джа ятэ ыцӏэ пытэу Батэ ыпхъу Сас къикӏырэ кӏо къызэбдзэкӏымэ. Саса Батовна. Ыдж тиунагъо Саса Батовна, Саса Батовна имыкӏэу а гущыӏэитӏур илъыгъ. Ытӏанэ сшыпхъу, сэ сятэ шыпхъум ипшъашъэ ибэу къани, сянэ ыпӏужьыгъагъ, сшыпхъу шъыпкъэм фэдэу тиунагъо къытхэсыгъ джа фэдэу. Ар сятэ кӏэлъырысэу сянэ къащи, джащтэу ыпӏунэу хъугъагъ. А сшыпхъу зыдакӏом, ядэжь унагъо зыхэхьагъэр унэгъо бэрчэт дэдагъ. Сабыйхэр боу яӏагъ, сикӏэсагъ ядэжь сыкӏонэу. Ащыгъум сэ илъэситф сыныбжьыгъэр. Сэкӏо сшыпхъу деджы, и къызэхэсхыгъ Саса Батовнар ягъунэгъу ахэмэ. Сшыпхъу есэӏо, сыщи нэӏуасэ сыфэшӏ сӏуа, илъэситф сыныбжь, кӏэлэегъаджэм сыщи нэӏуасэ сыфэшӏ сӏуа. Къаигъэ сшӏи зезгъащи есэӏо, Саса Батовна, кӏэлэ, сэ сыфай сыкъычӏэхьанышъ еджапӏэм сыщеджэнэу, ау сянэ уцӏыкӏу еӏошъ сыкъыгъакӏорэп, сыкъыолъэӏу, сянэ къыдэгущыӏэри, сыкъэгъакӏу еджапӏэм сыкъычӏэхьанэу сыфаешъ сэӏошъ, сэр-сэрэу кӏэлэегъаджэр къэсэгъотышъ, илъэситф сыныбжьэу, ытӏанэ сянэ къыӏукӏи Саса Батовна къэгъакӏу ыӏуагъ, къэрэкӏу, мыгъэ ыӏуагъ сабыеу къыпыхьэрэ макӏэ ыӏуагъ, нэбгырий, нэбгырий нахь къакӏорэп ыӏуагъ, къэгъакӏу. Езэщмэ чӏидзыжьыны къэкӏорэгъым къэкӏон ыӏори, джар сичӏэхьакӏэу илъэситфрэ ныкъорэ септембрым ябгъонэрэ мазэм сэхъушъ, джар сичӏэхьакӏэу илъэситфрэ ныкъорэ сыныбжьэу сычӏэхьагъ. Ытӏанэ сятэ къысиӏуагъ, зы тфы, тфы анахь дэгъоу къэпхьыщтэ тэ тадэжькӏэ. Зы тфы къызыпхькӏэ ыӏуагъ, ащыгъум абасэхэр щыӏэщтыгъэх. Абасэ зыфатӏорэр джы а ахъщэхэр къэпӏожьынэуи щытэп, ай зы сомэр тфэ зыбгощкӏэ абаситф хэтыгъ, джа фэдэу. Ау а абасэм къыпфихьыщтагъ шоколади, морожни, псы ӏашӏуи, бэ къыпфихьыщтыгъэр ащыгъум. Джы тшӏэрэп зэбгъэпшэщтыри а абасэр зыосэщтыр тшӏэрэп. Абасэр атӏэ быст копейкэу Абас пӏощтыгъэ, 20 копек, 20 копек, тӏокӏ, копек тӏокӏыр, копек тӏокӏыр, ары, 20 копек. Ыджы зы рублем пштэмэ, ай фэдэу 20 копекэу зы абасэу тфы хэтыщтыгъэ. Ыджы урысыбзэр, адыгабзэр, хьисапыр, сэшӏа, физкультурэр Непэ тфы тиӏэмэ, предметэу сятэ къысиӏуагъ, зы тфы къызыпхькӏэ ыӏуагъ, зы абасэ къыостызэ тшӏыщт ыӏуагъ. Сыкъэкӏожьышъ, ыджы зэкӏэми тфы, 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 тфы дэтэу сыкъэкӏожьы. А къысфагъэуцугъэр сӏыгъэу сянэрэ сятэрэ тхьамыкӏэхэр е хатэ гуалэжьы, е мыстэ зыгорэ апкӏэ хэтых. Сигугъэп сэ а яшӏэрэ сэ абасэр къызэрэсатыщтыр ары къэзлэжьыгъэ сэчъэ, мыстэ. Пап, пап, мыдэ тфыхэр къысфагъэуцугъ сэӏо. Ытӏанэ тфыр бащэба джы мафэ къэс, мафэ къэс тфитф къэсэхьы сыкъэкӏожьы. Сомэ, сомэ къыситын фай мафэ къэс. Ар тхьамафэм сомитф. Сомитфкӏэ унагъор щыӏэщтыгъэ а лъэхъаным тхьамэфитӏур псэун ылъэкӏыщтыгъэ. Ытӏанэ сятэ къыригъэохыгъ уасэу къыситрэ чапычитфым къынигъэсыгъ, зы тфыр чапычитф ыӏожьыгъ, афэдиз тфы къэсхьыщтми ышӏэщтыгъэп. Джа фэдэу лъэшэу сырикӏэсагъ, ау тхьамыкӏэм къылъэгъужьыгъэп, ыӏощтыгъэ, мы сэ сипшъашъэ лъэшэу лъэгэ дэдэу дэкӏоещт, мы сэ сипшъашъэ боу цӏэрыӏо хъущт ыӏоти, къыстриӏо зэпытыщтыгъэ джа фэдэ, ау жьэу сыухыгъэ, сымэджагъэ, дунаим зехыжьым илъэс пшӏыкӏутф нахь ыныбжь сыныбжьыгъэп, Тхьам рахьмэт къырет, джа фэдэу, ары, джа фэдагъ. Тхьэм джэнэт ӏыхьлы ищӏ, нтӏэ, ари дунейм ехыжахэм, адэ-анэхэм псоми Тхьэм джэнэт ӏыхьлы ищӏ, Тхьэм Ары, Тхьэм, ары, зиӏэхэм Тхьэм егъэпсэух янэ-ятэхэр. Ара, пэжщ. Нтӏэ, Светланэ, адэкӏэ деплъмэ, яни упщӏэ, апхуэдэ упщӏэ сиӏэт, нэтынхэр зэкэ адыгэбзэкэ бощӏ, ара? Уи нэтынхэм ящыщ сыт хуэдэ проект, сыт хуэдэ нэтын бгъэзэщӏар? Афэдэу адыгэ телевидением къызэрэсӏуагъэу апэ спикерэу ӏоф щысшӏэнэу щезгъажьи зещакӏо фэдэу къэтынхэм язещакӏоу тхыгъэхэр къысатмэ сэ сыкъеджэу илъэс заулэрэ афэдэу сылэжьагъ. Етӏанэ кӏо ныбжьыр нахь макӏоба ащ фэдизэу зыгорэ хэхъоныгъи пшӏын фай, уишӏэныгъэхэри нахьыбэ мэхъу, уигъэсэныгъи нахьыбэ мэхъу. Журналистикэм етӏанэ сыфежьагъ, журналистикэ зэрэнахь гъэшӏэгъоныр нахь къысӏэкӏэсыубытагъ. Апэ къэбархэ къэбархэм афэгъэхьыгъэ къэтын кӏэкӏхэкӏэ къызнэсыгъэми къэбархэм сащэлажьэ, ау нахь къэтын игъэкӏотыгъэхэри етӏанэ амал тиӏэ зэхъум тшӏынэу едгъэжьагъэх. Адыгэм идунай, Адыгэм идунай зыфиӏорэ проектыр ар зэкӏэм анахь къыздэхъугъэхэм ащыщэу сэ сэлъытэ, сыда пӏомэ ӏэкӏыб хэгъэгу пчъагъэхэмэ мы проектым ишӏуагъэкӏэ сарыхьан слъэкӏыгъ, хэхэс силъэпкъэгъу лъапӏэхэм нэӏуасэ сафэхъугъ, Адыгэм идунай Тыркуем пчъагъэрэ щытетхыгъ, Иорданием щэ тыкъэкӏонышъ щытетхынэу хъугъэ, Израиль, Сирием мар къегъэлъагъо джыдэдэм ар Иорданием сыфэраз тыщыӏэзэ Хъуажъ Хъейредин ихьатыркӏэ мы пщы унэм ӏут адыгэ къэрэгъулэхэм таӏукӏэнэу хъугъагъэ. Етӏанэ Америкэм, Алманием, Чехием бэ бэ дгъэхьазырыгъэри тызнэсыгъэри бэ. Сирием заор къежьэным ыпэкӏэ илъэс иӏэу лъэш дэдэу джар сыраз сыкӏошъунэу зэрэхъугъагъэр къэтын сыхьатитф хъоу фильм сыхьат сыхьатэу сыхьатитф згъэхьазырыгъагъэ Хьалеп, Хъумус, Шам ахэмэ ягъунэгъу адыгэ чылэхэр зэкӏэ къэткӏухьагъагъ. Мы къэгъэлъагъорэ джыдэдэм ары Израиль хэгъэгур, мыр Америкэр ары. Ау Сириер къызфыхэзгъэщырэр гъэшӏэгъонэу а къэралыгъор мо тыушэтыгъэп икъоу. Баи адыгэм итарихъ икӏэн щыугъоиным пае баи. Сэ зыфасӏорэр тарихъыр нахь жъы дэдэу ары. Джыдэдэм Кавказ заом ыуж ай ифагъэхэм якъэбар имызакъоу мамлюкхэм ялъэхъан къыщегъэжьагъэу черкес мамлюкхэмэ ай щашӏыгъэ мэщытхэр ахэмэ ядэхагъэ ахэри къэпӏотэщтми зэкӏэми мэфипшӏ кӏот къызэрэтыгъагъэ мэфипшӏэ сфимыкъоу сызэкӏэплъэжьызэ Тхьэм ыӏомэ джыри зэ къэзгъэзэжь слъапэ къэсыдзыжьыщт сӏозэ кӏо заор къежьи тыкӏонэу хъугъэп, ау лъэшэу сырыраз джа чылэхэр зэхамыкъутэзэ адыгэ чылэхэр къытетхынэу зэрэхъугъагъэр, етӏанэ цӏыф пчъагъэхэр дунаим ехыжьыгъэхэу къэбархэр ащ ыуж къысатыжьыгъэх, ау сэ сипроекты ахэр къыхэнагъэх, атетхыгъэу сипроекты. Хъумыс, Хъомс пэгъунэгъоу адыгэ чылэхэ, бжъэдыгъу чылэхэ. Мамыр Сирием щыщ Джэвдэт Саид мы лӏыжъым сызэрэӏукӏагъэм изакъоми телевидением сызэрэщылэжьагъэ, ӏэкӏыбым сызэрэкӏуагъэр, адыгэм идунай зэрэзгъэхьазырыгъэ сигопэ дэд. Мыр Джолян ӏуашъхьэм ылъэныкъокӏэ къалэу чылэ цӏыкӏухэр щытхэба Мудария, Барикъэ, Бирхьаджам, ахэр Къунейтрэ зыфиӏорэ къотэу джа чылэхэр Израиль хэгъэгум ыубытхи, етӏанэ ар зыхъугъагъэр хыкӏырэ блырэ илъэсым мэфих заом ыубытхи, етӏанэ блыкӏырэ плӏырэ илъэсым зы пчъагъэрэ зэпэуцугъэ къэралыгъуитӏухэр а чылэ цӏыкӏухэр къаритыжьыгъагъэх. Къызаретыжьхэм джа адыгэ чылэхэмэ агъэзэжьи Шамы дэтӏысхьэгъагъэхэр агъэзэжьи дэтӏысхьагъэжьыгъ. Мы Цэймэ ащыщ Джэвдэт Саид шъыпкъэу къэпӏощтмэ сызэкӏом икъэбар сшӏэнэу хъугъагъэп. Илъэсипшӏ ыпэу ары сызщыӏагъэр, икъэбар сшӏэнэу хъугъагъэп. Джы а чылэхэр къэткӏухьагъэх, а зэхэкъутагъэ Къунейтрэ, етӏанэ а чылэхэр къэткӏухьэхэзэ мыкӏэ Шамы Шамым ылъапсэ ит Мардж Султан адыгэ чылэм Адыгэ Хасэр къыщытажэ, ай тыкъекӏолӏэжьын фай. Етӏанэ тепхы зыхъукӏэ ошӏа къэтыныр уахътэр бэ ыхьырэ, учъэзэ тепхырэп ныӏа, монтаж пшӏыжьыщтым пае джы зы унэр теохмэ, а унэр бгъу зырызкӏэ пчъагъэ тепхын фай, нахь инэу, нахь благъэу, нахь шъуабгъоу сэшӏа, уахътэу бэ ыхьырэ тепхы зыхъукӏэ. Материалыр ин дэд. И къысаӏо джы сигъусэхэм, Акрам Исхьакъ, ащыгъум тхьаматэу Адыгэ Хасэм тетыгъэ, етӏанэ Къэбэртэе Аднан, етӏанэ Хъокӏон Рыфки, сигъусагъэхэр зэкӏэ къеплъхэмэ зыгорэкӏэ ахэмэ зэкӏэ къэсэшӏэжьы. Етӏанэ ошӏа схэлъыр гъэшӏэгъонэу сиӏофшӏэгъухэмэ, камерамен сигъусэхэмэ, сыдэущтэу мы фэдиз цӏэр пшъхьэ къинэра, мы фэдиз чӏыпӏэр пшъхьэ къинэра, кӏо, тэ тызэмысагъэ цӏэхэба тилъэпкъэгъухэм яӏэхэри, ӏэкӏыбым тӏанэ цӏыф чӏыпӏацӏэхэри сыди, ау зэкӏэ сыгу къэкӏыжьы, джахэр сщыгъупшэхэрэп. Ыджы сигъусэхэмэ Акрам Исхьакъ, Къэбэртэе Аднан аӏо. Мардж Султаным тэгужъо, зэ ыӏуагъ зы лӏыжъ горэм ди джыри темыхьэ хъущтэп аӏуагъ. Лӏыжъ бэмэ атетхыгъ, сыдэу мыхэр лӏыжъхэр къаигъашӏэра сӏуагъэ, лӏыжъхэм адитихьанэу мэхъу зэпыт арти. Мардж Султаным сӏуагъ, хьайнапэ Адыгэ Хасэр зэтегъэӏагъэу къытажэ, хьай тыжъугъакӏу, тэгужъо, кӏо, лӏыжъ бэмэ саӏукӏэгъах, бэ къаӏотагъэ икъунба зыфэпӏощтым фэдэу сӏуагъ. Арти, хьа ыӏуагъ, ай уӏумыкӏэмэ хъущтэп, ар ыӏуагъ философ, тӏанэ диныр ылэжьэу щыт, адыгэ тарихъи, дунэе зэхэтыкӏи зэкӏэ ешӏэ аӏозэ. Кӏо, сыхьатныкъу нэмыӏэми уӏумыкӏэ хъущтэп, ыӏори, Тхьапшым тихьэгъагъ ай сыхьатыр пчыхьэ кӏасэ хъугъа. Мардж Султанэ хым къызэрэугъоигъ пчыхьэм Джэвдэт Саид дэжь сыхьатэ им тихьагъ, адрэхэр сыхьатитӏу хъугъэу зэпэгъэӏагъэу къытажэх. Сыхьатэ пшӏыкӏутӏу нэс чэщныкъо нэс сыди тыкъисыгъ, сыкъыкӏэлъырыкӏыжьын сымылъэкӏэу. Сщыгъупшэщтэп егъашӏэми къысфиӏотагъэхэр. Джыдэдэм Истамбыл дэс аӏо. Сыкӏо къэс уахътэ къыхэзгъэкӏынышъ, кӏо джыдэдэм жъы дэди хъугъэ аӏо, зыӏузгъэкӏэнэу сыгу джари телъ зэпыт, Тхьэм къыздегъэхъу, ежьыри псау, сэри сыпсау, ау сщыгъупшэжьыщтэп къыӏотэгъагъэхэр гъэшӏэгъонэу сыгу къинагъэх, кӏо гущыӏэм паекӏэ сигущыӏэ кӏыхьэ мышӏэу къэсӏон мощтэу А зэманым сэ сызэкӏом ти Урысые канал телевидениехэмэ къагъэлъэгъогъагъ Татарстан Казань ӏо къалэу щыӏэм зы сабый цӏыкӏу горэм ыӏэ Къурӏаным къыхэхыгъэ аятхэр къытырепхъэх, къыхеутых аӏуи, кӏо ньюс фэдэу къагъэлъэгъогъагъ. Арти сеупчӏы джы, хьалэмэт щыӏэу пшӏошъ мэхъуа сӏуагъэ, хьалэмэт пӏоным уеплъынэу. Мыфэдэу, мыфэдэу сӏуагъэ, моу тыкъыдэмыкӏызэ, къатыгъ сӏуагъэ къэбарэу мыфэдэу. Сабыим илъэс ыныбжь ыӏэ къагъэлъэгъуагъ ӏэри сӏуа, мо аятхэр Къурӏаным къыхэхыгъэу сӏуагъэ, къытыретхых аӏуи къагъэлъэгъуагъ сӏуати. Хьалэмэтэу мы дунаим, ыӏуагъ, къытехъуагъэу щыӏэр, ыӏуагъ, цӏыфыр ары, ыӏуагъ. Алахьталэм, цӏыфыр ыӏуагъэп ар. Алахьталэм, ыӏуагъ, цӏыфыр къыгъэхъуи, ыӏуагъ, акъыл къыритыгъ, ыӏуагъ. Цӏыфым иакъыл мы дунаим анахь хьалэмэтэу тетыр ары, ыӏуагъ. А сабыим къытыретха къытыремытха джыдэдэм къэсӏонэу сэ сшӏэрэп, ыӏуагъ. Ау уахътэ тешӏэн неп, неущ, сэшӏа, илъэс, илъэсищ, ыӏуагъ. Сыдым пае къытыритхэщтыгъа? Джэуап къыгъотыщт цӏыфым иакъыл. Цӏыфым иакъыл къыгъотыгъ чъыгыр тэщтэу къэбгъэкӏын плъэкӏыщта, тэщтэу ошъогум удэбыбыен плъэкӏыщта? Цӏыфым иакъыл къыгъотыгъ еӏо чӏыгур къызэрекӏокӏырэр еӏо тыгъэм ылъапсэкӏэ къызэрекӏокӏырэр еӏо. Цӏыфым иакъыл нахь хьалэмэт мы дунаим тетэп ыӏозэ, джа фэдэу къэгущыӏагъ. Гущыӏэу къыӏогъагъэхэр зэкӏэ гъэшӏэгъон дэдагъэх, джары. Зэкӏэм анахь лъапӏэ нарт, зэкӏэм анахь лъапӏэ адыгэм идунай тэ зыфэтшӏыгъэр хэхэс адыгэмрэ хэкурыс адыгэмрэ нэӏуасэ зэфэтшӏыныр ары, зэпэблагъэу зэфэтшӏыныр ары. Мы проектым ишӏуагъэкӏэ зэлъэкъоцӏэгъухэр, зэнэӏосэгъухэр къызэ зэнэӏуасэ. хъугъэхэу къызэрэгъотыгъэхэри щыӏэх. Джы сыкъэкӏожьмэ, садэжь пчъагъэрэ къэкӏуагъ. Мы фэдэхэм мы фэдэхэр къэбгъэлъэгъуагъ, тэ тилӏакъо щыщэу ахэр кӏожьыгъагъэх, ятелефонхэр къысэптын плъэкӏыщта, садэгущыӏэн. Австрием гущыӏэм паекӏэ мары аба исхэ, ахэм ахэми танэсыгъ. Етӏанэ тэ тызэхахьэкӏэ, Тэри хэкум тыкъызэрикӏыгъэм пае телевидение, адыгэ телевидение тфэкӏуагъ аӏонэу уасэ къытфашӏэу тищыӏакӏэ къыкӏэупчӏэхэу тызхэхьагъэхэми тӏэкӏу нахь гушхоныгъэ горэ агъоты. Хэкум укъиӏэбыкӏынэу, укӏонэу узэракӏэупчӏэрэ ахэми гуапэ ащэхъу. Ма телелъэмыдж пӏуи о бгъэпсыгъэ мы къэтыныр, аба? Джа фэдэу джа лъэмыджыр Хэкурыс хэхэс адыгэм азфагу мы проектым ыгъэпсыныр ары зыфзэхэтщэгъагъэри ыкӏи нахь нэӏуасэ зэфэтшӏынхэр ары зыфзэхэтщагъэри тыкӏыдэлажьэрэри. Сэ сшъхьэкӏэ къапӏомэ, къэралыгъо пчъагъэ слъэгъугъэ, нэм ылъэгъурэ шъхьэм ыуас аба мы проектым ишӏуагъэкӏэ афэдизэ плъэгъунри тхъагъо, ау зэкӏэмэ анахь лъапӏэр джа цӏыфэу сызӏукӏэхэрэр ары. Ахэр тӏанэ нэужым ныбджэгъу къысфэхъух. Сителефон джыдэдэм укъырыкӏомэ, къэралыгъохэр зэкӏэ мощтэу Америкэ, Сирие, Турция, Канадэ зэкӏэмэ ацӏэхэр тэдэ щыӏэхэри итхагъэу загъорэ а зы мафэм смс Америкэм, Сирием, Тыркум, Иорданием къикӏыгъэу тетын ылъэкӏыщт. Ар сыдым ымыуас, сыдым ымыуас джа фэдэу узэрэшӏэныр, узэпышӏэгъэныр. Тызылъэпкъба, тызы, тызы, тлъы зы, тигупшысэ зы, тпсэ зы, гъунапкъэр тазфагу итми. Пэж, пэж дыдэ. Утыху Турхьан, Турхьан апхуэдэу итхащ, Джэудэт Саид сэри сфэзгъэзагъ, Тхьэм псэуныгъэ дахэ кърит. Ари апхуэдэу итхащ, Тхьэм гъащӏэ кӏыхь ит. Сусанэ Хуакӏуэ итхар Светланэ тэдэ зыбгъазэми ухупхъуащ, жиӏащ. Уи ӏуэху къыбгъэдэхьу. Тхьауегъэпсэу, Сусанэ, си Сусанэ гупсэ. Ислъамием, Ислъамием хэт Сусанэр ары, ары, ти орэдыӏо бэлахьэу. Нтӏэ, машаллахь, Ары. ди суп, yani Ти артисткэ цӏэрыӏу ары. Цӏэрыӏуэ. Ди гуапэу куэду хъуат концерт щам щыгъуэ Ислъамием и гъусэу фэри бэм щыгъуэ щыӏащ. Концерт Ары. нтӏэ дахэм пщыхьыр зэбгъэщӏэрэщӏащ Ислъамием и гъусэу. Ары. Тхьэр зэпхуэхъу жытӏэнщ, Светланэ, упсэу бэм щхьа. Ары, ары. Нтӏэ, зы видео кӏэщӏ Усэ горэм тыкъеджэна? Усэ горэ зэпыугъо тшӏынышъ, ары, гущыӏэ гущыӏэм емызэщынхэм пае къэзгъэхьазырыгъэшъ а заулэ. Итӏанэ абы Дэгъуа? иужь зы видео кӏэщӏ къэдгъэлъэгъунщ. Псынщӏэрыпсалъэ Видео? жыпӏэмэ, нтӏэ, псынщӏэрыпсалъэм жыпӏэм къэдгъэлъэгъунщи, нтӏанэ абы иужь занщӏэу къэдгъэзэжынси уи усэхэм щыщ къытхуеджэнщ. Дэгъу, тэмам, дэгъу. Джы видео къэбгъэлъэгъот, Нтӏэ, аба? иджыпсту видео. Тэмам. Мы сэшхо псыцубжъэ ӏэпшъэ шӏуцӏэ дахэ сэ зэрэсшӏосэшхо псыцубжъэ ӏэпшъэ шӏуцӏэ дахэм фэдэу ори пшӏосэшхо псыцубжъэ ӏэпшъэ шӏуцӏэ дахэ мы чэмкъэрэ ныбэджэшъо псыӏушъорыхъор о уизакъоуи чэмкъэрэ ныбэджэшъо псыӏушъорыхъокӏэ огугъа? Пстэуми тичэмкъэрэ ныбэджэшъо псыӏушъорыхъу нахь. Чӏыплъыр чӏычӏэгъым чӏэлъэу чъэпыр къауи, чӏыплъэу чӏычӏэгъым чӏэлъым чъэпыр къеуи, чӏыплъэу чӏычӏэгъым чӏэлъыр чъэпым ыстыгъ. Зэхэшъоха тиӏурыӏупчъэхэр зэрэшӏагъохэр, къэзыӏошъурэм ижабзэ зэрэтхъагъор? Къерэӏу зы ӏурыӏупчъэ тыбзэ зышӏотхьамыкӏэм. Джащ фэд гущыӏэжъхэр, тигъэсэпэтхыдэжъхэр, сабыйхэр рыбгъэсэщтмэ, нэмыкӏ улъымыхъужь, нэмыкӏ емыгъэпшэжь. Адыгабзэм и Мафэкӏэ сышъуфэгушӏо, ныбджэгъу лъапӏэхэр, шъумыгъэкӏод тиныдэлъфыбзэ дахэ, тиадыгэбзэ къабзэ. Нтӏэ, мис зэпеуэ дахэ тщӏынт, хэт жиӏэфыну, сэ апхуэдэу жысӏэфыну. Си жагъуэщи, ауэ. Ары, адыгэ ӏурыӏупчъэ горэ зэгъашӏи, Нарт, орэ сэрэ, о къэбэртэе ӏурыӏупчъэхэри бо гъэшӏэгъоных. Зэ Ольга Сокуровам къыӏоу зэхэсхыгъагъэти, дэхэ дэдэ. Арышъ, къыкӏэлъыкӏорэ телелъэмыджым сэ адыгэкӏэ къэсэӏо, сэ сыкъызэрэгущаӏэрэ абдзэхабзэ, кӏэмгуябзэкӏэ, о къэбэртаекӏэ къэоӏо, джа фэдэу тызэпеощт, дэгъуба? Фӏы дыдэ хъунут. Ауэ сыхьэзырыжу сыхуейт. Нтӏэ, иджыпсту уи усэ дахэм щыщ къыджепӏэтэмэ ӏейуэ ди гуапэт. Ары. Сыкъызаджэхэрэм лъэпкъым фэгъэхьыгъэ усэхэри боу ахэт. Къызэрэсӏуагъ, сэ садэжькӏэ джыри къызэбгырытэкъугъ зэкӏэ, тэрэзэу къегъэлъагъо сэгугъэ, тшӏэрэп ныбджэгъухэр. Нтӏэ, къагъэлъагъо, yani сщӏэкъым зэрыхъуар мыбдеж, ауэ. О узэплъырэм тэрэзэу къегъэлъагъуа, сыд къатхырэр, макъэр тэрэза, видеор тэрэза, сыд аӏорэ? Сэ къыкӏатхэхэрэр слъэгъурэпышъ. Тэмам. Зэретхаӏэм псори тэмам, умыгузавэ. Тэмам ащыгъум. Сэ садэжь тӏэкӏу зэбгырэтэкъушъ ары. Усэу сыкъызэджэщтым ыцӏэр Сэщынэ. Мыри шӏулъэгъуныгъэ къабзэм, шӏулъэгъуныгъэ дахэм фэгъэхьыгъэ ус. Гъашӏэм сынапэ ыгъэгушӏоу къызсетым, сшӏагъэп а пчыхьэ тхъагъом сыкъыхэущыкӏыжьыщтми, гуузым шъхьас къысфимышӏэу хыуалъэу сыриутэкӏыщтми. Джы сиостыгъэу уит ошъогум, сызнэмысыжьышъурэ жъуагъоу. Сизакъу, щыуан къопсым къыхэзыгъэ зышъом фэдэу сигъашӏэ сэхьы къыпкӏэныжьыгъэ нэмаз щыгъыцэу зэпырызгъазэу. Зэщым къырифыжьэрэ нэпсым сыгу къегъэуцӏыны ренэу. Бэрэ езгъэугъ тыгъэм, згъэгъушъыжьы къэс ышъо зэрихъокӏэу. Тхьам ешӏэ, сыгу лъыпцӏагъэ дэуцуагъэу, бэрэ сыдэгъу къыосӏуагъ пцӏы сыусэу. Счый ӏугъуалъхьэу, сыжэ къыдэмыкӏыгъэ гущыӏэхэр сыбзэ фэмыукӏочӏыщтми, къыосэӏо мары джы, сынэтӏупцӏэу. Сыдэгъоп о чыжьэу ущыӏэу, сыамалынчъ, щыбзэм чӏэуӏубэгъэ тхьаркъом фэдэу. Сэ шӏу узэрэслъэгъурэм фэдиз Тхьам цӏыфмэ гъашӏэ къаритыгъагъэмэ, сшӏошъ мэхъу, шӏокӏ имыӏэу, пстэуми къыблэу зыкъыпфагъэзэнкӏэ. Ау сэ сэщынэ, сигухэлъ илъэгагъэ къыбгурымыӏоу, сыпсаоу бэнд зэжъум сыдэпфызэнкӏэ. Сэ сэщынэ, сидах, непэ угу къитэджэгъэ шӏулъэгъум уигъэпшъэу, зэгорэм щыгъу ӏапэу хым сыхэудзэжьынкӏэ. Сэ сэщынэ, сикӏас, нэм пэчыжьэр гум пэчыжьэ хъужьэу къыпщыгъупшэжьыгъэмэ ащыщ сыхъужьынкӏэ. Джащ фэдэ усэ. Дахэ дыдэщ, дахэщ, упсэу. Нарт, о зэкӏэ къыбгурэӏуа? Къасӏорэ псэури къыбгурэӏуа? Къызгуроӏуэ, yani тхьэпщкӏуэ Къыбгурэӏуаба? Псори Сэри адыгэбзэщ. къэбэртаехэр дэгъоу къызгурэӏо. Къэбэртаехэр тэ тихэкукӏэ пштэмэ, адыгэ чылэу итхэ пштэмэ, Кощхьаблэ, Лэшэпсынэ, Улапэ, Быслъынейхэ дэс бзэр зэхэтхэу щытыгъ. Сэ Джамбэчыерэ Улапэрэ зэпэгъунэгъух. Арышъ, шӏу дыдэу псори фи псалъэхэр къызгуроӏо. Амэ тэ тадэжь Налчык узыкӏокӏэ уадэгущыӏэ зыхъукӏэ къапӏорэр къызгурыӏорэп аӏоны тикъэбэртаехэр къэуцущтых. Шъо шъуадэжькӏэ сшӏэрэп зыфэдэр. Аращ. Пэжу дэ ди лъэныкъуэм адыгэхэр псори зэгъусэу щопсэухэр. Нтӏэ, къэбэрдейхэри, бжьэдыгъуи, кӏэмыргуей псоми, псоми шапсыгъми. Аращи, нэхъ къыдгуроӏуэ апхуэдэу согугъэ. Псори бзэр Тэмам. адыгэбзэщ, ауэ акцентхэр нэгъуэщӏщи. Псэури адыгабзэ тыбзэ дэгъоп кӏэтэмгуеп, ары Мэщбэшӏэ Исхьакъ псэуми тыадыг, ары. Пэжщ. Нтӏэ, Светланэ, иджы мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэт. Адыгэм дунейм жыпӏа нэтын зы нэтын, ауэ иджыри зы нэгъуэщӏ нэтыни зыбгъэхьэзырауэ щыта шапсыгъухэм теухуауэ, шапсыгъу. Адыгэ шапсыгъэхэр. Шапсыгъэхэр ары. Абы Ары, дыпсэлъыхьмэ ди шапсыгъэхэр. гуапэ хъунут. Сытым теухуауэ, дауэ щекӏуэкӏуа? ӏыхьитӏ хуэдиз. Yani фщӏауэ щыта абы мы нэтыным, ара? Нэхъ къэдгурыӏуэну Ары. апхуэдэу жыпӏэтэмэ ди гуапэт. Ары тэрэз Нарт зыфапӏорэр, афэдэ проект дгъэцэкӏэгъагъэ илъэсипшӏ зыфагу илъэу тителевидение шапсыгъэ чылэ пшӏыкӏуплӏэу хыӏушъом ӏутхэмэ тахэхьанышъ, сыд япсэукӏэ сыд фэд, а илъэсипшӏым сыд зэхъокӏыныгъэу къафэхъугъэр, джа фэдэу зэдгъапшэзэ, джа фэдэ проект тиӏагъ. Зыр минитӏурэ тӏурэ илъэсым тетхыгъагъ, ятӏуанэрэ минитӏурэ пшӏыкӏутӏурэ илъэсым джа фэдэу Етӏани илъэсипшӏ къызтешӏэкӏэ етӏани зы къырыкӏонэу, джа фэдэу зэуж итыгъ. Зэбгъапшэхэмэ, шапсыгъэ чылэу хыӏушъом ӏутхэ зэкӏэ зэрэхъухэрэмкӏэ адыгэхэм я чӏыгу шъыпкъэу хыӏушъом щэпсэух ахэр. Ахэр ары тихэгъэгу, тичӏыгу шъыпкъэ къэзгъэгъунэрэр пӏоми хъущт. Ахэр ары а лъэныкъом щыпсэоу уӏухьэмэ адыгэ чылэхэр зэрэӏутыгъэхэр къэозгъашӏэрэри. Джы къызнэсыгъэми зэрэӏутхэм ащ паекӏэ зэрагъэзэжьыгъагъэмкӏэ ахэри къэкощыгъагъэх хэгъэгу заом ыуж, Урыс-Кавказ заом ыуж мыкӏэ Пшызэ шъолъыр къагъэкӏогъагъэхэм ащыщыгъэх. Ау заугъоижьи, зы зэман горэм а лъэныкъом рагъэтӏысхьэгъагъэ къэзэкъхэмэ а чӏыгухэр афэлэжьыщтыгъэхэп тэрэзхэу. Тэрэзэу къушъхьэ чӏыгур тэщтэу улэжьын хэшӏыкӏ фыряӏап. Одэ Сыбыр къыращи, темыр лъэныкъом къыращи рагъэтӏысхьагъэхэмэ аӏэкӏэкӏуадэ хъугъэ адыгэмэ алэжьыгъэгъэ сэнэшъхьэ чъыгха, дэжъые хатэха афэдэхэр. Ащ елъытыгъэу Урысые хэгъэгум ащыгъум империеу щыӏам унашъоу ышӏыгъагъэмкӏэ адыгэхэр къэдгъэтӏысыжьщтых, къэтщэжьынхэшъ мыдэжьым аӏуи, джа фэдэу къагъэзэжьи, чӏыгухэр аратыжьхи, ячылэхэмэ адагъэтӏысхьажьхи, ащ ихьатыркӏэ Тхьагъэпш, Хьаджыкъо, Псыбэ, чылэу ӏутхэ зэкӏэ къыӏууцожьыгъагъэх. Псышъуапӏэ район тэӏошъ, Псышъуапӏэ ирайоны ахэр зэкӏэ итых. Чылиплӏ, къоджиплӏ Адыгэ хэкум къинэгъагъ, Афыпсып, Пэнэхэс, ахэр Краснодар пэмычыжьэу Хьащтыку къинэгъагъ, ау чылэгъо пшӏыкӏуплӏ заӏэтыжьым ыкӏэ тӏысыжьыгъагъэх зэкӏэ. Ахэр Краснодарым, ар Краснодарым зэпытура хьэмрэ Адыгейм хэт? Краснодарым хэтых ахэр джы, Краснодар краим. Ары, джыдэдэм Краснодар краим хэтых, Сочи лъэныкъокӏэ зэкӏэ Краснодар краир ары зыхахьэрэр. Зэпхыныгъэ адыти Адыгэ Хасэ яӏ, мэлажьэ, тэ тадэжьи къакӏо зэпытых, Нальчики макӏох, Дунэе Псэу Хасэми хэтых, зэрафэлъэкӏэу адыгабзэ десэхэри зэхащэх, Шыхэкӏэй еӏошъ, адыгэ чылэ дэхэ дэд зыщыпсэурэ чӏыпӏэхэр, ахэр хыгъунэ дэдэу моу щыт пӏонэу щытхэп, моу тӏэкӏу хыгъунэм укъыӏокӏышъ, къушъхьэчӏэс цӏыфэу щытыгъэхэба ти тятэжъ пӏашъэхэр, къушъхьэчӏэсхэу псыхъохэр ячылэ тӏуакӏэмэ азфагу пхырычъхэу, зы лъэныкъомкӏэ мощтэу къушъхьэ ӏэтыгъэм унэхэр тетых, мыдрэ лъэныкъори къушъхьэ ӏэтыгъэм унэхэр тетых, азфагу псыхъох, псыхъор дэчъы дэхэ дэдэу. Чӏыпӏэу зыдэщысхэр о лъэшэу дэхэ дэдэх, дахэх. Ары. Тӏуапсэм щыӏа ӏейуэ сигу ирихьа, нтӏэ, дахэ дыдэу Ары. дахэ дыдэт, нтӏэ. Ари щопсэу ди къуэшхэ, шапсыгъ ди къуэшхэ щопсэу щытщ. Нтӏэ, моуэ Шап мыпхуэдэ Тӏуапсэ нтӏэ. Тӏуапсэ пэгъунэгъоу Агуй Пэгъунэгъу. Шапсуг, Агуй Шапсуг еӏошъ щыт чылэ горэ. Кӏо, къэсэухы шапсыгъэ проектым фэгъэхьыгъэу къэдгъэлъэгъогъагъэр зэкӏэ лъэныкъохэр, сыдэущтэу еджэхэра, сыдэущтэу ӏоф ашӏэра, сыдэущтэу псэухэра, сыдэущтэу абзэ къагъэгъунэшъура къыщытӏатыгъэр бэ. Джы илъэсипшӏым къыкӏоцӏ зэбгъапшэмэ. Зэфэхьысыжьэу сэ сшъхьэкӏэ сшӏыгъэри ар программэми къыщысӏуагъ. Шапсыгъэ адыгэ чылэу хыӏушъом ӏутхэр нахь дэгъоу псэу хъугъэх, нахь баи хъугъэх. Я унэхэри нахь зэтегъэпсыхьагъэ хъугъэх, я гъогухэри нахь асфальтхи ателъы хъугъэх, ко зэрысхэ, машинэу зэрысхэ нахь къэдэгъугъэх. Къасӏорэр экономикэ лъэныкъомкӏэ нахь дэгъоу, нахь зыпкъ еуцох. Ар зишӏуагъэр джа чӏыпӏэу зыщыпсэурэм идэхагъэ агъэфедэ хъугъэ, ашӏы этнотуризм аӏошъ, адыгэмэ мыр зэрячӏыгур, шапсыгъэхэм изэрэщыпсэурэр, цые тицые мыфэд, тикъашъо мыфэд, тишхын мыфэд аӏошъ, Сочи зызгъэпсэфынэу туристэу къакӏорэр зэкӏэ хьакӏапӏэ ячылэмэ адахьэхэзэ, пчыхьэ, адыгэ пчыхьэ зэхахьэхэр ашӏы, адыгэ музейхэр ашӏы, арагъэлъэгъу, джай мылъку къычӏэкӏыгъ. Мыр зекӏон зэхэщэн мылъку. Ытӏанэ джипхэмэ арысхэу сэшӏа псыхъохэм апхырыкӏэу ашӏыгъ, ытӏанэ псыкъефэххэ яӏахэмэ екӏуалӏэу ашӏыгъ, шъоур кӏащэ ащэ. Сыдми туристэу екӏуалӏэрэмэ я ахъчэ шапсыгъэ адыгэхэмэ къафагъанэ хъугъэ, ай хэбаикӏыжьых. Ар зы лъэныкъу, ар дэгъу, зэтеуцо, ущыгушӏукӏыщт, къапӏомэ, аба? Ау лъэпкъымкӏэ, лъэпкъымкӏэ гумэкӏэу хъурэр о фэдизыр джы туристыр сыд фэдэу зекӏора хыӏушъом ӏут зыхъукӏэ? Туристыр шъхьафитэу мэзекӏо. Туристыр бзылъфыгъэр пштэмэ ныкъопцӏэнэн ылъэкӏыщт, хъулъфыгъэр пштэмэ ахэр кӏотӏанэ мы къэралыгъом шъошӏэ шъон пытэхэр ыгъэфедэныр икӏэсэщт, ай фэдэ гори ешъон ылъэкӏыщт. Ахэр зэкӏэ алъэгъоу мо зыгъэпсэфыгъо уахътэр сидыгъокӏи уичэщи уимафи къызэлъиубытэу джа фэдэ чӏыпӏэ шапсыгъэ кӏэлэцӏыкӏухэр къыхэтаджэх ыджы. Сидыгъокӏи джэгурэ нысащэрэ гушӏонрэ зыгъэпсэфынрэ зыдэщыт чӏыпӏэм шапсыгъэ кӏэлэцӏыкӏухэр къыщытэджы хъугъэх. Ай нэмыкӏ алъэгъурэп. Хьалыгъу къырагъахъэ зы лъэныкъомкӏэ, ау зы лъэныкъомкӏэ сабыир зыщыупӏырэ чӏыпӏэм ылъэгъурэ хабзэр зыхещэ. Адыгабзэри мэкӏэ дэдэу щыӏужьы хъугъэ, адыгабзэри къагурыӏорэп, сабыйхэми аӏэкӏэзы хъугъэ. Сыдми а шапсыгъэ чылэхэм джыдэдэм къащышӏырэр, къащышӏырэр дэгъоп. Кӏэрэп къырыкӏощтэ джыдэдэм къысэдэӏухэрэ зыгорэкӏэ ахэмэ ащыщмэ агу римыхьынкӏи хъун къасӏорэр, ау тэди щыгумэкӏ бзэр зэрэтымышӏэрэ, зэрэтӏэкӏэзырэ. Щыгумэкӏ тэ тадэжькӏи. Ау шапсыгъэхэр зэрэщытэр джа къызэрэсӏуагъэу джа мо чэфыгъо зыгъэпсэфыгъо зэманым хэтэу къэтэджы кӏэлэцӏыкӏухэр. И а о лӏымэ анахьылӏэу зызылъытэу щытыщтыгъэ лӏакъо лъэшхэр ахэтых ахэмэ сыд янеущ зыфэдэщтэр, сыд къарыкӏощтыр? А упчӏэхэм яджэуап мо джэуап нэфэу къэслъэгъурэп сэ. Сэ кӏо сэ ар сиеплъыкӏ. Нтӏэ, ар гугъущ нэхъыбэм яни нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къакӏуэлӏэмэ, адыгэхэр нэхъ мащӏэ мэхъу, нтӏанэ бзэри кӏуэдыну къыщӏэкӏынщ, ауэ уадыгэу адыгэбзэр гъэлъэпӏэну хуейщ. Мыпхуэдэ упщӏэ къэтхащ Алдыжь Алдыжь Алик Щащэ апхуэдэу жиӏащ. Светэ, уэ усэ тхылъ щхьэу, щхьэхуу къэсӏуауэ, щхьэхуу къэдгъэкӏуауэ щыӏэу пӏэрэ? Усэ тхылъ пӏуи? Нтӏэ, усэ тхылъ. Усэ тхылъ, сэ сиусэхэуи? Сэ сиусэхэу, сэ сиусэхэр шъхьафэу къыдэкӏыгъэу афэдэу тхылъ щыӏэп. Сэ усабэ стхырэп, ау усэ дахэхэр сэ къызэреджэнэу зэрэсикӏасэр зышӏэхэрэр ай фэдэу къысфагъэхьы. Афэдэу усэ зэӏукӏагъэу бэ сиӏэхэр, тэдэ щыпсэухэрэми. Загъорэ сегупшысэ, кӏо сыкъызэджагъэ усэхэм ащыщхэр къыхэсыутыжьынышъ, къыдэзгъэкӏыщт сӏоу усэхэр лъэшэу якӏасэхэу сэ стхыгъи, афэдэу къысфагъэхьыгъэ усэхэри сегупшысэ, афэдэ гухэлъхэри сиӏэх. Афэдэу зэӏукӏагъэу усэ дахэу сиӏэхэр бэ. Арышъ, сигухэлъ. Етӏанэ сыкъызеджэкӏэ бэмэ къысаӏо, къысфэгъэхьыба мы усэр? Хьау есӏорэп зыми. Сыд усэу сыкъызэджагъэр кӏо къысфагъэхьыгъэуи, загъорэ шъэфэу къысфагъэхьэу мэхъу, мыстэ почтэкӏэ къысфагъэхьэуи мэхъу, укъеджэна мы фэдэ усэ аӏоу къысфагъэхьэуи мэхъу. Зыгорэ къыкӏэупчӏамэ джы сыфай мы усэу къызэджагъэр къысфэгъэхьыба? Зыми шӏозгъэбылъырэп, зэкӏэми афэсэтӏупщы, къыхэутыгъэу щыӏэп. Сэ стхыгъагъэхэм ащыщэу сэ зыстхырэр ошӏа усэ сыгу зыгорэ лъэшэу зыпхырыкӏыкӏэ ары, сыд фэдэ хъугъэми, гукъаоми, гушӏуагъоми, зыгорэм угучӏэ нэсэу хэӏыстэу джа фэдэ зыхъукӏэ сэтхы. Ау мо образ фэдэу ошӏа художественнэу тхыхэрэ щыӏэхэба, ар къэлэмым къыпытэкъузэ матхэ ай фэдэхэ. Афэдэу стхырэп. Сэ стхы зыхъукӏэ зыгорэ сэ сыгукӏэ сегупшысагъэу джа фэдэу сэтхы. Мары ай фэдэу нарт сэ стхыгъагъэхэм ащыщ мы коронавирусыр къызежьэм апэрэ мазэхэм стхыгъагъэхэм сэ сиусэхэм ащыщ сыкъеджэщт. Дунаир мэгуӏапэ. Ицӏыф цӏыкӏу фэгумэкӏэу ыгу мэлъэпэрапэ. Ошъогу чӏэгъ къэралым къыщежьагъэу, къокӏыпӏи, къохьапӏи зэлъиштагъэу емынэм чӏыгур ыцӏэлагъ. Зэпэӏапчъэ щыӏакӏэм тытыригъэхьагъ. Щыгъэт зыфаӏорэр щыгъупшагъэу, нэхашэр чӏинагъэу, зызщиубгъущтым мапкӏэ, бамыпкӏэу зынэсырэм тепкӏэ. Баи тхьамыкӏи зэхимыдз, ыгъэсымэджэщтымкӏэ хэти къыримыдз. Цӏыф зэхахьэр тхиутыгъэу, къопэ-къуапэу тызэблещы, ӏахьыли лыщыщи тимыгъэлъэгъоу унэгъо кӏоцӏым гумэкӏыр къырещэ. Дунаир мэгуӏапэ, мэчэрэгъуи фэд, хэти инэплъэгъу кӏэт, ау итеплъэ тыди щызэфэд. Нэгуихъор зыӏуилъхьагъэшъ, къэшӏэжьыгъуай, ӏаплӏещэкӏыр щыдгъэтыгъэшъ, щыгупсэфыгъуай. Тыгъэр къызэрэкъокӏырэр тымылъэгъоу, мазэр къихьэми тщыгъупшэжьэу, ифаби ичъыӏи зэхэтымыфыжьэу, ихафи иӏэшӏуи зэхэкӏуакӏэу тидунай зызэпригъэзагъ. Ау емынэр мацӏэми дунаишхом фырикъуна, игуӏакӏэ хиутына, уз бзаджэм зыздидзыщтыр ымыгъотыжьэуи къэтлъэгъужьын, дунай нэфым ынэгуи тыкӏэплъэжьын. Джары. Нтӏэ, адкэ дегъэплъ ятхахэм Зэки Караерк сэри Сыкъэбэрдей жиӏащ, псори къызгуроӏуэ, Светланэ. Ари фӏыщ. Тэмам, Зэки. Псори, нтӏэ. Адыгэбзэщи, псори къыдгуроӏуэ. Нтӏэ, Светланэ, Оздил, Светланэ Оздил тлэцыри. Аха, Лъэцэрэ типщынауэ Света, сэлам. Ари сэлам къыуихыж, тхьэугъэпсэу Света жиӏа. Ислъамие лъэшэу сикӏас. Ары. Трэгушхуэ узэрыдиӏэмкэ, апхуэдэу итхащ. Тхьаегъэпсэух, сишыпхъу кӏасэх. Ары. Эркан Озтурк, ари Кадыкёй, ари усакӏуэщ, Тыркум щыщ пщӏэнкӏэ хъун. Ди къуэш ар хэкум щыпсэу адыгэхэр къэбэрдей акцентымкӏэ итхащ. Щыпсэу адыгэхэр хэкум жыжьэу псэу адыгэхэмрэ зэрызым еплъэкӏэр дахэу щыту жыӏэн. Упчӏэ. Нтӏэ. Зэрызэплъхэрэ еӏо. Нтӏэ, зэрызэплъхэрэ. Хэкум щыӏэ адыгэхэмрэ ӏэкӏыбым щыӏэ адыгэхэмрэ зэрызэплъхэрэ. Нтӏэ. Диаспорэм, хэкум щыӏэхэр диаспорэм зэреплърэ, диаспорэм щыӏэ хэкум зэреплърэ афэдэу ара? Аращ. Зэфэшъхьафых. Цӏыфмэ яеплъыкӏэ, цӏыф пчъагъэу щыӏэм шъхьадж еплъыкӏэ шъхьаф иӏ. Диаспорэр къыбгурыӏоным пае диаспорэм ухэхьэ зэпытын фай, пшӏэн фай цӏыфхэр. Хэкум къакӏохэу, къытхахьэхэу, тызэхэтхэу, тызэрэшӏэхэу нахьыбэрэ хъу зыхъукӏэ диаспорэм игупшысакӏи нахь къагурыӏощт хэкум ис цӏыфхэмэ. Джащ фэд хэкум ис цӏыфхэри кӏо ӏэкӏыбым зэкӏэри кӏонэу амал яӏэп, аба хэхьанхэу амал яӏэп. Ау артистхэр пштагъэми аба мары фестивальхэр бэрэ зэхащэ, тэ журналистхэр ара, кӏэлэцӏыкӏу купхэр ара, диаспорэм хэхьагъэу зылъапэ хэзыдзагъэу диаспорэм игуфэбагъэ зэхэзымышӏагъэ мы хэкум къыгъэзэжьыгъэп. Узэӏукӏэн фай, узэхэхьан фай узэрэшӏэным пае. Тызылъэпкъ ары, тигупшысакӏи адыгэгур къызэрэтеори зы. Ау илъэсишъэрэ шъэныкъорэ зэпэчыжьэу упсэунышъ, тӏанэ узэрыс къэралыгъом къыобэкӏырэ цӏыфыр нахьыбэ зыхъукӏэ, ай ишэн-зэхэтыкӏэ, именталитет зыфаӏорэр ары къыптырелъасэ. Сэ мары адыгэхэр къэралыгъо пчъагъэмэ ащыслъэгъугъ сэӏоба. Тыркуем щыпсэурэ адыгэхэр Иорданием щыпсэурэ адыгэхэмрэ зэтекӏых. Хэкум щыпсэурэ адыгэхэмрэ Израиль щыпсэурэ адыгэхэмрэ зэтекӏых. Узхэс лъэпкъым зыгорэущтэу къыобэкӏы зыхъукӏэ ихабзэ щыщы фэдэу охъу. ӏэкӏыбым щыпсэухэрэр тэ пчъагъэрэ сэ къысаӏорэр. Тышъуфэраз хэку къызэрэтфэжъугъэнагъэмкӏэ, шъо шъуятэжъэу къимыкӏыгъэхэ, къинагъэхэм яхьатыркӏэ хэку тиӏ джыдэдэм аӏо. Афэдэ цӏыф зафэу сызӏукӏэрэр нахьыб. Джа хэкур сыдми зыухъумэн зылъэкӏыгъэри, къэзгъэнэн зылъэкӏыгъэри адыгэ хэку тиӏ, аба? Пӏоныр джа процентитфа, процентипшӏа, тхьапша къинэгъагъэр. Адрэ тхьамыкӏэхэр егъэзыгъэкӏэ рафын фае хъугъагъэхэба? Ау сыдми Урысыем ешӏухэри къинагъэха, сыд хэхъухьэгъагъа, мылъку ямыӏэу имыкӏыгъэха, хьауми мылъку зиӏэр азэ икӏыгъэр аӏо. А зэкӏэ историер джыдэдэм пӏотэжьы зыхъукӏэ ошӏа текӏуагъэхэр ары историер зытхыжьырэ аӏо. Арышъ, ау сэ сишӏошӏыр джыдэдэм мары илъэс бгъукӏырэ илъэсым Тыркуем къикӏыжьи тыадыгэ цӏыфынэу тыфай, тилъфыгъэхэри адыгэнэу тыфай аӏуи унагъоу къэкӏожьыгъэхэр Нэдждэт фэдэу, Мэмэт фэдэу, Чэтэо Ибрахьимым фэдэу ахэм къин алъэгъугъэба къызэкӏожьхэм. Боу къин алъэгъугъ. Къызхэхьагъэхэм бзэ ашӏэрэп, хабзэ ашӏэрэп, зи ашӏэрэп. Ау ахэр гупшысах ыпэкӏэ къалъфыгъэхэр, къатекӏыгъэхэр адыгэ цӏыфэу къагъэнэжьынэу фай. Джыдэм адыгэ цӏыфэу укъэнэщтмэ, хэкур ары укъызщынэщтыр. Сыд фэдизэу Тыркуем миллион пчъагъэ щэрэмыпсэу фаеми, бэ щыпсэурэ, ау адыгэу укъэнэн зыхъукӏэ уичӏыгу, уихэку уисын фай. Ахэр къызэкӏожьыкӏэхэм тэркӏэ ахэмрэ тэрырэ тӏэкӏу тызэфэшъхьафыгъ. Ау джыдэдэм зэкӏэ тэ тигупшысакӏи ахэм ягупшысакӏи джа унагъоу къэсӏуагъэхэр лъэш дэдэу къыдгурэӏох. Сыда пӏомэ зэпэблагъэу тызэдэпсэу. Чэтэо Ибрагим ипшъашъэхэм ялъфыгъэхэр джыдэдэм джы. Мы къыщыхъугъэхэр а мы чӏыгум къыщыхъугъэхэр джыри зы лӏакъо макӏох, чӏыгум щыщ мыхъухэзэ. Ау ахэм къалъфыжьхэрэри щыщ шъыпкъэ хъужьынхэшъ, узэгурыӏоу узэдиштэзэ узэдэкӏощт. Джа фэд зэрэхъурэ. Сэ сшъхьэкӏэ щыӏэх шъыпкъэу къэпӏон диаспорэм къикӏыжьэу кӏо къэкӏожьхэрэр зыгурымыӏохэрэри хэкуми къикӏын ылъэкӏыщт. А зэкӏэ къызэрыкӏырэр джа зэпэчыжьэ щыӏакӏэмрэ нэмыкӏ лъэпкъ хэсыкӏэмрэ къыхэкӏы зэкӏэ. Ау Тешӏэщт уахътэ узэдэпсэу узэхахьэ зыхъукӏэ, джа зэфэмыдэныгъэ тӏэкӏур щыгъэзыягъэ хъущт. Сэ адыгэ цӏыфмэ, тэдэ щыпсэуми, сыд фэдэ къэралыгъо щысми, щыӏэми сикӏас, шӏу сэлъэгъу. Етӏанэ, ау сэ сыгу римыхьырэ, сидыгъокӏи сапэуцужьы, сызышӏэхэрэмэ ашӏэщт, хэкум щыщэу диаспорэм игугъу нэ ӏаекӏэ еплъэу игугъу ӏаекӏэ ышӏыми, къезгъэӏощтэп. Диаспорэм джа фэдэ къабз, хэкум щыщхэмкӏи, Урысые хэгъэгу тызэрысымкӏи, Урысые хэгъэгу мыр сыд фэдэми, Адыгэ хэкур мы къинагъ, джа ӏэкӏыбым икӏыгъэхэр, кӏуагъэхэр рагъэзыгъагъэх, ау сыдми тэ тятэжъхэр къинагъэхэба, къинэгъагъэхэмэ, Тшӏэрэп, раукӏахьыщтагъэха? Джэуап сиӏэп ай паекӏэ, ау боу метисыгъэмэ, тэ тихэгъэгоуи тэ тызэзэгъыгъагъэмэ, тэ тихэгъэгоуи тыпсэун тлъэкӏынагъэнкӏи хъун. Ау тызэрысыр тызщыпсэурэ Урысые хэгъэгу. Арышъ, бэрэ сарехьылӏэ, а иӏае къаӏо зыхъукӏи къязгъэӏонэу сыфаеп. Къязгъаӏорэп, сыда пӏомэ, Сэ сыбзэ сызэрэгущыӏэрэри хэкура къысэзытыгъэм фэдэу къабзэу сыгущыӏэнымкӏэ, адыгэ телевидение сиӏэнышъ, сыкъихьаны сыкъэгущыӏэнымкӏи, адыгэ телевидение къэтынхэр ӏэкӏыбми сыкъэкӏонышъ, тесхын слъэкӏынымкӏи, ари Урысые хэгъэгур ары а амалыр къысэзытыгъэр. Щыӏэх Узэмызэгъыщт горэхэри щыӏэх. Ахэми ягугъу пшӏызэ пшӏын фай. Ау сэ сидыгъокӏи нэшӏукӏэ лъэныкъуитӏури зэзгъэплъынэу сыфай. Сэ сидыгъокӏи сыфай нахьыбэ къэкӏожьынэу. Сэ сидыгъокӏи хэкум нахьыбэмэ зыкъагъэзэжьынышъ, Къин щалъэгъущтми, бзэр зэрагъэшӏэжьыщт, хабзэр зэрагъэшӏэжьыщт, экономикэр къиныщт, сыд фэдэми пхырыкӏынхэшъ, мы хэкум нахь щыбэгъожьынхэу ары. Сирием къикӏыгъэхэр сыда Европэм зыкӏэкӏуагъэхэр? Экономикэр нахь щыдэгъу аӏуи кӏуагъэх. Ау мары пштэмэ, Пэнэхэс хьаблэ дэхэ дэдэ къытехъуагъ. Джахэр адыгэ цӏыфэу къэнэщтых. Ау Норвегием кӏуи итӏысхьагъэхэр доллархэр къагъахъэми, ахэр адыгэжьыщтхэп. Джары. Гурыӏуэгъуэщ. А псори апхуэдэу лъэныкъуитӏ къэбгъуэтынущ. Ауэ адыгэ ди нэтын еплъхэм зыгуэрэ ятхащи, ари деплъынщ. Ди нэтыным къыдымыухым папщӏэ. Ахьмэд, Дзэщокъуэ Ахьмэд апхуэдэу итхащ. Тыркум щекӏуэкӏ адыгэбзэ дерсхэм и хъыбар зэригъащӏэм папщӏэ Светланэ фӏыщӏэ худощӏ. Апхуэдэу итхащ. Тхьэшъуегъэпсэу сэ. Апхуэдэу сэ сыкъэбэрдей жиӏащ кӏахэ, кӏахэ псалъэхэр зэгъэщӏэн папщӏэ сэри курсхэм Схэтщ, апхуэдэу итхащ. Ари, ари фӏы дыдэщ. Псори адыгэбзэщ, псори адыгэщ. Акцентхэр тщӏытэмэ, фӏы дыдэ хъунут, къэдгурыӏуэфын дызэпсалъэм адыгэбзэкӏэ псоми. Ары, нахьыбэрэ узэпсэлъэн фай, ары, тэрэз, тэрэз. Ар Марш, Мараш къалэм щыщ апхуэдэу итхащ. Тхьэразэ пхуэхъу, си къуэш лъапӏэ Ахьмэд псалъэ дахэу жыпӏащ. Адэкӏэ Тхьаегъэпсэу. Хьэкан Оздекир Света Дах Мэщбэщӏ Исхьакъ и усэ щыпсэу адыгэ дуней адыгэ лъэпкъыр куэдыжьмэ. Щэпсэу дунаим адыгэ. Аха, Дунаим мыстхэр адыгэ. къэты хъугъэ. Апхуэдэу жыпӏэмэ. Къэзгъуэтын фай ар си. Нтӏанэ Джан Ар ар Уэндж, ар Америкэм щыщ. Сэлам къыуихыжьа. Нарт Уджых. Тхьайгъэпсэу, Джан. Хьэуэ, Уджых, нтӏэ, ари сэлам. Хэт, хэт Уджыхъу? Уджыху Нарт. Тхьэм, Тхьэм тхуигъэпсэу. Телелъэмыжыр Тхьэм уигъэпсэу. Назар Хьэмид Светланэ Тхьэм уигъэпсэу ар итхащ. Нтӏэ, псоми Тхьэ зыхуэхъуу жытӏэнщ нэтыным еплъахэм. Усэм къыджыпӏэну пӏэрэ, Мэщбэжь? Усэм сылъэхъу, ары, ар езбырэу ащтэу сшӏэрэп, сителефоны итхэгъагъ, ар къэзгъотын лъэкӏыт, ар къэзгъотыжьыщт. Адыгабзэм фэгъэхьыгъэуи мары Дзыбэ Санят Хьакъан къызкӏэлъэӏугъэ, мо къизгъотэжьыщт сителефоны усэу итыр бэ дэдэшъ сылъэхъушъ ары. Ау адыгабзэм фэгъэхьыгъэу мары къэзгъэхьазырыгъэ, ау Дзыбэ Санят ытхыгъэ усэу ащ сыкъеджэщт джыдэдэм. Уянэ ымакъэ сыдым фэдэна? Ар зыпэпшӏын дунаим тетына? Спсэ къызэрыпыхъоу схэлъ сэ ащ ыбзэ. Джащ фэдэу ӏэшӏу синыдэлъфыбзэ. Пшъо къыхэкӏыгъэр фэдэба тыгъэм, Сиадыгабзэ репӏонэу лъфыгъэм. Гъэшӏобзэ шъабэр хэлъ ащ хизыбзэу, Джащ фэдэу бае синыдэлъфыбзэ. Шӏулъэгъу нэбзыир гум къытепсагъэу, Нэфэу къыпыкӏрэм уигъэфэбагъэу, Усэр ыптхыщтмэ, дахэ сэ сыбзэ, Джащ фэдэу кӏуачӏэ синыдэлъфыбзэ. Джары, джа фэдэ усэ кӏэкӏ. Нтӏэ, дахэ дыдэщ, упсэу. Нтӏэ, сыт жытӏэнт ди нэтыныр и кӏэм деж къыднэдгъэсынс. Ауэ Ары. упщӏэ сиӏэт, мо кӏэщӏу жыпӏэмэ, къыджыпӏэтэмэ, сыт хуэдэ мурад уиӏэ, сыт хуэдэ гупсысэ уиӏэ, проект щӏэуэ угупсысу мы илъэс къакӏуэхэм щыщ Тхьэм жиӏэм къыдгъэпэлъагъуну апхуэдэу къыдгъэф, яни уи мурадхэм щыщ къыджыпӏэтэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт адыгэ лъэпкъым хуэзауэ. Проектхэр илъэс къэс тыкъэуцурэп, тесххэрэ зэкӏэ сэ кӏо адыгэ лъэпкъым нахьыбэмкӏэ фэгъэхьыгъэу ары, къэтынэу згъэхьазырхэрэ хэкурысэу орэхъу, хэхэсэу орэхъу, мары а курсхэр зэракӏорэри, адыгабзэкӏэ зэреджэхэрэри, а еджэхэрэмэ къэбар къысати, зэпыфэнэу хъугъэ, къэбарыр сшӏэнэу хъугъэ. Сыдэу хъугъэми, тыдэ щыпсэурэ къэралыгъоми, ма джыдэдэм Америкэм щыпсэухэрэм мы ищэкӏырэ мафэм, мы шэмбэт мафэм, мы мазэм черкес гъэсэныгъэ шӏэныгъэ фонд къызэӏуахыгъэу ай илъэс пшӏыкӏух хъугъэу щэлажьэ. Ай ыгъэшъошэрэ стипендиехэр, ахъчэхэр студентмэ ариты зыхъукӏэ концерт джы адаф зэхещэшъ, регъэблагъэх Адыгеем, Къэбэртаем икӏырэ артист ӏэпэӏасэхэр, ау мыгъэ пандемие хъугъэти, афэдэу зэхищэн ылъэкӏыгъэп, ау онлайнэу къыгъэлъэгъощт. Ай икъэбари тикъэбархэм адыгэ телевидениемкӏэ къэттыжьынэу ары кӏо гухэлъэу тиӏэр. Ау мы илъэсымкӏэ мы илъэсымкӏэ зэпыфэщта, зэпымыфэщта къэсӏонэу сшӏэрэп, ау хэкум къэкӏожьыри репатрианты зыфатӏоу ежь ӏэкӏыбым къикӏыжьи хэкум къэкӏожьыгъэхэу, лъапсэ щызыдзыжьыгъэхэу, лъакъо теуцуагъэхэу джахэмэ зэдэгущыӏэгъухэр адэтшӏынэу сыд якъэкӏуакӏэ зыфэдагъэр, сыд алъакъо зэрэтеуцуагъэхэр, сыдэущтэу унэ ащэфыгъа, сыдэущтэу ӏофшӏэн къагъотыгъа, сыдэущтэу зэпагъэфагъа, сыдэущтэу урысыбзэр зэрагъэшӏагъа, сыдэущтэу якӏэлэцӏыкӏухэр еджапӏэ агъэкӏошъугъэха, сыдэущтэу сымэджэщ кӏохэмэ къяӏазэхэра, зэкӏэ гъэбылъыгъэ зи хэмылъэу. Джа фэдэу тетхыны къэдгъэлъэгъонэу афэдэ проект горэ кӏо сшъхьэ илъ. А икӏэщакӏо фэхъугъэр а проектым адыгэ телевидениеми афэдэхэр тетэхьэ, ау мыдрэ нахь игъэкӏотыгъэу джа фэдэу проект Дунэе Псэу Хасэми ишӏуагъи хэлъ, етӏанэ Адыгэ хасэхэр къалэхэм зэкӏэм ащызэхащагъэх. Ставрополь хэкум афэдэу Адыгэ черкес гупчэ щызэхащагъ. А итхьаматэу Шыбзыхъу Юрэ гъорекӏи тызэдэлэжьагъ, Мэздэгу адыгэхэм афэгъэхьыгъэу фильм тетхыгъ. Мыгъи афэдэ гухэлъ иӏ, ышъхьэ риубытагъэу, и ахэр тӏанэ зытетххэкӏэ бзэкӏэ арапыбзэр кӏоцӏэп къытфэкъинын щтын, ау инглизкӏэ кӏэлъэу, тыркубзэкӏэ кӏэлъэу, джа фэдэу ӏэкӏыбым щыдгъэлъэгъон тлъэкӏынэу хэку къэкӏожьын гъогур сыд фэда, сыд фэда, сыд къытехьаны къэкӏожьын зыӏощтым сыд зыпхырыкӏын фаер? Джа фэдэ проект тшӏынэу тыфай. Дахэщ, дахэ, дахэ дэдэ Тхьэм фигъэхъулӏэ. Мурадыфӏ фиӏэщ. Ары. Нтӏэ, Светланэ, ди жагъуэщ, ауэ нэтыныр иджыпсту теухуну апхуэдэу и кӏэм деж нэсащ. Тхьэ Дэгъу. куэду ди гуапэ хъуа, си гугъэмкэ псоми ягу ирихьауэ апхуэдэу ятхащ. Ара, Тхьэ къыпхуэхъу. Иджыри Тхьауегъэпсэу. фытлъагъунщ Ары. концерт тщӏыми зыгуэрэ щекӏуэкӏмэ, Тхьэм жиӏэмэ, иджыри фытлъагъунщ. Фи декэ фыкъакӏуи, дэри Тхьэм жиӏэмэ, хэкум къакӏуэм фытлъагъунщ. Ары, тхьауегъэпсэу, Нарт, мы пандемие лъэхъаным ори дэгъоу мы онлайн телелъэмыдж, онлайн концертхэр зэхэпщагъэхэу цӏыфхэри нэӏуасэ зэфэошӏых. Мы амалхэр ащ ыпэкӏи тиӏагъ, интернети тиӏагъ, ау тшъхьэ къеощтыгъэп мы фэдэу онлайн концерти етшӏынышъ е мы фэдэу интервьюхэр, репортажхэр тетшӏынэу. Арышъ, мы корона мыгъом зы шӏуагъэ гори къыхэкӏыгъ. Мыи зэпхыныгъэр егъэпытэ, нэӏосэныгъэр егъэпытэ. Арышъ, уиӏофэу епхьыжьагъэм ори гухахъо хэбгъуатэу гъэхъагъэхэр уиӏэу, нахь цӏыфыбэ уихьакӏэщ къеблагъэу, уителелъэмыдж нахь цӏыфыбэ къырыкӏоу, джа уителелъэмыджы цӏыфхэр, адыгэхэр зэбгырыдзыгъэ хъугъэхэр зэрипхыжьынхэу сыкъыпфэлъаӏо. Зэкӏэ къытэплъыгъэхэм тхьашъуегъэпсэу, Тхьам псауныгъэ къышъует, Тхьам ыӏомэ мы онлайнэу, офлайнэу тызэӏукӏэу, тызэхахьэу, тызэрэлъэгъоу афэдэ уахъи уахъти къыднэсыжьынэу тлъэгъун. Шъопсэу, Тхьэм жиӏэмэ, шъотхъэжь. Тхьэм жиӏэмэ, ари Тхьэ зыпхуэхъу, нтӏэ, упсэу, куэду ди гуапэ хъуауэ. Опсэу, бай-бай, Узыншэщ. хъяркӏэ. Тэ ди ди хьэщӏэ лъапӏэхэр ди ди нэтыным еплъам Тхьэ зыпхуэхъу иджыри зэ жытӏэнщ. Фытхахэр псори ди гуапэ деплъащ. Псоми жыдмыӏэфами къытхуэгъэгъу. Мухьэмэд Мухьэмэд Кулов Зэки Караев Карарек къысхуэгъэгъу Адыгэ щӏалэ Ахьмэд Джан Ундж хэт Еутых Турхьан, Сабахь Цей, Мухьэмэдиб Ислам, Шынул Дженгиз, хэт иджыри Мусэ, Адыгэ Мусэ, Шынгул Дженгиз иджыри зэ, Джанлей Айшэ, Фатихь, Ансиго псоми, Назар Хьэмид, цӏыху дапщэ щыӏам, Тхьэ зыхуэхъу зэман зэрыжаӏэм хуэдэу, фиӏэм хуэдэу ди нэтыным феплъам, фи упщӏэхэр ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ зэрыфтхар, ари ди гуапэщ. Нтӏэ, ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэр, ди лъэпкъ, ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэш, ди шыпхъухэ, ныщхьэбэ ди нэтыныр доух апхуэдэу, ауэ тхьэмахуэ мис мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм Тхьэм жиӏэмэ иджыри зэ дызэхуэзэнщ. Телелъэмыж нэтыным иджыри хьэщӏэ диӏэнущи, фыкъыдогъэблагъэ. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фытигъэт, узыншэу фыщыт.